math dhuibh, a chàirdean, agus fàilte oirbh uair eile do A-null agus a-nall, sreath de phrògraman anns am bi sinn a' bruidhinn gu sònraichte air gnothaichean làitheil nan Gàidheal mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig. Is mise Joy Dunlop, 's mi a bhios a' stiùireadh cùisean an-diugh, agus tha mi an dòchas gu bheil sibh mothachail gu bheil lèine-t Gàidhlig orm an-diugh, leis gur e seo Là nan Lèintean-T Gàidhlig. Seo tè a fhuair mi bho Sona Design, ma tha lèine-t oirbhse aig an taigh, bu mhath leinn sin fhaicinn, faodaidh sibh beachd fhaighinn air na criomagan is na comments, bhiodh e uabhasach snog sin fhaicinn. Seo an latha mu dheireadh a bhios sinn a' craoladh. A h-uile latha san t-seachdain tha cuspair sònraichte air a bhith againn fon phrosbaig, agus an-diugh bidh sinn a' bruidhinn air na h-ealain, air cultar agus dualchas na Gàidhlig, agus nach math gu bheil duine a tha làn eòlach air a' chuspair seo. Sa chiad uair a thìde, tha mi airson fàilte a chur air Anna NicGuaire, 's i Oifigear nan Ealan Gàidhlig aig Alba Chruthachail, Art MacCarmaig cuideachd, Àrd-Oifigear Fèisean nan Gàidheal, agus Muireann Kelly, a tha cuideachd na stiùiriche air Theatre gu Leòr. Fàilte oirbh, a chàirdean, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil. Tha e uabhasach math a bhith nur cuideachd. Agus a' ghrian a' sgoltadh nan creag an seo ann an Glaschu, chan eil fhios agam ma tha e mar sin agaibhse cuideachd. Tha e soilleir gu leòr. Glè mhath. Nise, mar a bha mi ag ràdh, tha an triùir agaibh làn eòlach air saoghal na Gàidhlig agus air cànan, cultar, ealain na Gàidhlig. Mas urrainn dhomh tighinn thugaibh an toiseach, Art, 's e Àrd-Oifigear Fèisean nan Gàidheal a th' annadsa agus tha làn fhios againn uile gu bheil Fèisean nan Gàidheal air am bogadh ann an cultar agus dualchas na Gàidhlig. Ach tha fhios cuideachd gu bheil sibh an sàs ann an iomadh seòrsa pròiseact. An inns sibh dhuinn beagan mun obair anns a bheil sibh an sàs an-dràsta? Uill, an-dràsta fhèin, tha sinn a' feuchainn ri toirt air na fèisean ath-thòiseachadh às dèidh Covid agus obair mhòr. Mar gu leòr aca cumail a' dol, dèanamh rudan air loidhne, ach beag air bheag tha iad a' faighinn air ais gu suidheachadh far a bheil iad comasach a bhith aghaidh ri aghaidh ri òigridh a-rithist, agus tha sinn a' cur fàilte mhòr air sin, tha mi a' smaoineachadh gur e sin bonn na h-obrach againne, agus bonn stèidheachadh againne, agus a h-uile càil eile a tha sinn a' feuchainn ri dhèanamh airson taic a chumail ris na fèisean an dòigh air choreigin a tha sinn ga dhèanamh. Ach tha sinn an sàs ann an iomadh rud, mar a bha mi ag ràdh. Tha sinn gu mòr an sàs a-nis ann an obair ann an sgoiltean. Tha sin a' toirt cosnadh do oidean 's do luchd-ealain, agus tha gu leòr aca an sàs ann a bhith a' teagasg ciùil ann an sgoiltean tro Iomairt Chiùil na h-Òigridh no YMI. Agus tha daoine eile a' dèanamh, a' teagasg Gàidhlig cuideachd ann an cuid de sgoiltean far a bheil sin a dhìth. Tha sinn a' dèanamh obair dràma ann an sgoiltean, pantomime gach bliadhna is gnothaichean mar sin. Agus tha sinn a' ruith Fèis Bhlas a h-uile bliadhna cuideachd, agus tha iomadh rud a bharrachd air sin. Ach aig bonn na cùise, mar a bha mi ag ràdh, a h-uile càil eile a tha sinn a' dèanamh, 's ann airson taic a chumail ris na fèisean. Tha sinn glè tric a' cosnadh airgid bho na cùmhnantan a tha sinn a' lìbhrigeadh do bhuidhnean eile, agus tha sin a' ciallachadh gu bheil an t-airgead sin an uair sin a' dol air ais a-steach dhan a' phoit airson barrachd taic a chumail ris na fèisean. Agus tha mi a' smaoineachadh gun robh e iongantach mar a dhèilig Fèisean nan Gàidheal gu sònraichte ris a' phandemic agus an taic a chuir sibh ri luchd-ealain gu sònraichte nuair nach robh dad a' dol agus nuair a bha e uabhasach doirbh cùisean a chumail ann an da-rìribh. Tha mi a' smaoineachadh gun canadh a h-uile neach-ealain a th' ann gur e Fèisean nan Gàidheal a thug an taic as motha a thaobh cosnadh, a thaobh a bhith gluasad cùisean air loidhne agus cuideachd a bhith a' faighinn pàigheadh airson an obair a bha còir a bhith a' tachairt, agus 's cinnteach gun robh sin mar phrìomhachas dhuibhse gu h-àraidh san dà bhliadhna mu dheireadh. Uill, nuair a thàinig Covid an toiseach, 's ann mar sin a bha e dha-rìribh, agus bha sinn mothachail gun robh gu leòr de luchd-ealain an dùil ri obair tro na fèisean nach b' urrainn a dhol air adhart, agus rinn sinn cinnteach gun d' fhuair iad am pàigheadh a dh'aindeoin sin. Cha b' urrainn dhuinn sin a dhèanamh às aonais an taic a bha sinn a' faighinn bho na buidhnean maoinichidh, agus tha sinn gu mòr an comain Alba Chruthachail agus sònraichte, ach na h-ùghdarrasan ùra cuideachd a bha a' cumail taic ri Comhairle nan Gàidhealtachd, Comhairle Earra-Ghàidheal agus Mhòid. Agus mura b' e an taic a fhuair sinn bhuapasan, cha bhiodh e air a bhith comasach dhuinne an seòrsa taic a bha sinn a' cumail ri luchd-ealain a chur an sàs. Ach an uair sin, às dèidh greiseag bha sinn a' smaoineachadh, uill, feumaidh sinn a bhith an sàs ann an obair fhathast, chuir sinn air dòigh prògram Tuilleadh Ùr ann an dòigh air-loidhne, agus bha sin a' gabhail a-steach iomadh rud, na rudan ris am biodh dùil bho na fèisean, so bha clasaichean ciùil ann, agus a bharrachd air sin bha, chuir sinn air dòigh òraidean, chuir sinn air dòigh obair airson clann ro-sgoile, stèidhichte a-rithist air ealain, air òrain agus dràma. Agus bha sin gu math soirbheachail, gu sònraichte fhad 's a bha daoine fo ghlas, fhad 's a bha iad aig an taigh, is coimhead airson rudeigin a chumadh a' dol iad. Ach aon uair 's gun robh beagan saorsa aig daoine agus bha iad a' faighinn an cothrom a dhol a-mach a-rithist, dèanamh rudan eile, cha robh an aon iarrtas ann airson gnothaichean den t-seòrsa. Ach bha e na phrìomhachas dhuinn a bhith cur airgead agus cosnadh agus obair do luchd-ealain cho mòr 's a b' urrainn dhuinn. Agus mar eisimpleir, bha sinn ag iarraidh, tha seirbheis air-loidhne againn, leasanan air-loidhne tro Fèisean TV fon ainm Oide, agus chuir sinn a-mach coimiseanan aig an àm sin cuideachd airson sreathan ùr a chruthachadh às a' ghoireas sin. Agus a-rithist bha sin a' toirt dhuinn rudan a bha sinn ag iarraidh a dhèanamh co-dhiù, ach bha e a' toirt cosnadh do luchd-ealain fhad 's a bha iad gun obair. So mar sin bha sinn a' cur prìomhachas air sin. Agus 's e rud, tha mi a' smaoineachadh gur e rud a tha sinn air ionnsachadh bhon suidheachadh a tha air a bhith againn, 's e cho cugallach 's a tha e do dhaoine, do luchd-ealain a tha ag obair air an ceann fhèin, agus cho doirbh 's a tha e aig amannan dhaibh. Agus tha mi mothachail air sin, 's mi a' smaoineachadh seo, ach mothachail air sin. Agus feuchainn air dìcheall ri suidheachadh a chruthachadh far a bheil an dòigh-beatha acasan beagan nas fhasa is gu bheil iad a' faighinn cosnadh beagan nas cunbhalaiche. Tha, le cinnt, agus tha mi a' smaoineachadh gun do chuir an luchd-ciùil fhèin feum air an taic agus air an obair, ach cuideachd tha fhios gun robh e a' còrdadh ris a' mhòr-shluagh cuideachd, is gun do chleachd tòrr dhiubh na leasanan agus na craolaidhean gu mòr. Thuirt thu cuideachd nach biodh e comasach rudan mar sin a dhèanamh às aonais na taice a fhuair sibh bho Alba Chruthachail, agus nach math gu bheil Anna againn leis gur i Oifigear Gàidhlig Alba Chruthachail. An inns thu dhuinn beagan mun obair agaibh fhèin, Anna, taobh a-staigh na buidhne? Tha fhios gur e buidheann mhòr a th' ann an Alba Chruthachail, ach tha thusa a' dèiligeadh gu sònraichte ris na h-ealain Ghàidhlig. Tha, gu dearbh. Mar a thuirt thu, tha Alba Chruthachail an sàs ann an t-uabhas obair, 's e companaidh gu math mòr a th' ann, buidheann gu math mòr a th' ann. Ach dhòmhsa, tha mise ag obair thairis iomadh buidheann eadar-dhealaichte agus stoidhle ealain eadar-dhealaichte cuideachd. So, mar eisimpleir, tha sgiobaidhean ann a tha ag obair gu mòr air ceòl, no litreachas, no sgilean sgrìn, is cluicheadairean is mar sin. Ach àite sam bith far a bheil obair a' tachairt a tha co-cheangailte ris a' Ghàidhlig ann an dòigh sam bith, a chanainn, mas e sin an cultar, no an cànan, no cuideigin ag iarraidh taic, no cuideachadh bho cuideigin aig a bheil Gàidhlig, bidh mise an uair sin a' tighinn a-steach agus a' toirt beagan stiùiridh, no a' cur seachad beagan eòlais, ma tha sin a dhìth air cuideigin. So, ged a tha mi ann a bhith ag obair air ealain Ghàidhlig, 's e ealain sam bith a th' ann, cho fad 's a tha ceangal ann ris a' Ghàidhlig. Agus tha sin a' ciallachadh buidhnean mar Fèisean nan Gàidheal no Theatre gu Leòr, ach cuideachd daoine fa leth, agus tric tha sinn ag obair le daoine a tha gu mòr an sàs anns a' choimhearsnachd cuideachd. Chan ann dìreach buidhnean a tha ag obair aig ìre gu math àrd 's dòcha, ach daoine dìreach a tha ag obair aig ìre a' choimhearsnachd cuideachd. So, tha an obair agam 's dòcha caran eadar-dhealaichte bho dreuchd sam bith eile a tha ann an Alba Chruthachail, dìreach seach gu bheil mi ag obair thairis iomadh buidheann eadar-dhealaichte. Ach sin a' ciallachadh gu bheil measgachadh mòr ann gach latha, agus chan eil, tha an t-uabhas ann a' dol fad na h-ùine, agus tha mi gu math fortanach gu bheil an cothrom ann a bhith ag obair le neach-ealain, neach-ealain dìreach a tha ag obair air cuspairean eadar-dhealaichte air feadh na dùthcha. Tha mi gu math fortanach leis na tha mi a' dèanamh. Ò, thugainn sin. Agus dè cho cudromach 's a tha na h-ealain Ghàidhlig taobh a-staigh Alba Chruthachail? Ò, uill, cho cudromach 's a ghabhas, chanainn-sa. Uill, tha, seach gu bheil sinn ag obair air feadh na dùthcha, 's ann airson Alba air fad a tha sinn ag aithneachadh gu bheil Gàidhlig na dlùth-phàirt de sin. 'S e aon de na mion-chànain a th' ann, ach 's e aon de na cànain nàiseanta, mar a tha fhios agaibh. Mar sin, tha sinn ag aithneachadh gu bheil feum ann air an seòrsa obair a tha mi fhìn a' dèanamh, obair leasachaidh agus taic a chur ri daoine, agus dìreach a bhith a' sealltainn do dhaoine cho luachmhor agus cho beartach 's a tha an cànan agus an cultar agus na cothroman a th' ann a bhith a' cleachdadh an cànan agus an cultar ann an saoghal nan ealain. So, chanainn nach eil obair as cudromaiche ann air an obair a tha mi fhìn a' dèanamh ach, seadh, no, tha e aig cridhe cùisean aig Alba Chruthachail, tha. Agus tha mi cinnteach nach leigeadh duine leas mìneachadh dhuinne a tha an sàs sna h-ealain cho cudromach 's a tha na h-ealain dhan a' Ghàidhlig, ach a thaobh dràma gu sònraichte, a Mhuireann, tha an cànan agus an cleasachd air an dlùth-cheangal agus cho cudromach gun do stèidhich thu fhèin companaidh theatar gu leòr. Seadh, agus bu mhath leam fàilte a chur dha Anna dhan dreuchd ùr aice aig Alba Chruthachail. Is math gu bheil cuideigin ag obair taobh a-staigh Alba Chruthachail leis a' chànan agus tha mi an dòchas gum bi ise a' faighinn air adhart leis an dreuchd ùr, ach 's e cothrom dha-rìribh dhuinn uile a tha ag obair ann an Gàidhlig gu bheil, yeah, gu bheil cuideigin taobh a-staigh Alba Chruthachail. Tha mise am beachd gu bheil e air leth cudromach. Agus tha mi ag aontachadh leat, Joy, gun do rinn Fèis nan Gàidheal an t-uabhas tron àm a' ghlasaidh agus a bha air leth cudromach gu sònraichte leis a' chlann a bha stuck aig an taigh agus nach robh clasaichean aca agus bha sin air leth cudromach dhuinne. Bha prìomhachas rud beag eadar-dhealaichte, 's ann airson luchd-ealain, na sgrìobhadairean agus na cleasaichean, cothroman mar sin a chur air dòigh, coimiseanan airson sgrìobhadh ùr a chur air dòigh. Ach cuideachd, mar a thuirt Artair, bha againn ri, feumaidh sinn, bha againn ri lateral thinking a thoirt a-steach an dòigh a bha sinn ag obair. So rinn sinn sreath ùr de dràma còmhla ri Rèidio nan Gàidheal agus an uair sin bha cothrom aig cuid de na sgrìobhadairean coimiseanan fhaighinn, ach 's e ceum trèanaidh is leasachadh a bh' ann cuideachd aig an toiseach agus an uair sin a bhith a' clàradh agus a' craoladh dràma ùr. 'S e beàrn a th' ann nach eil mòran dràma air an rèidio, feumaidh mi ràdh. So ann an dòigh, bha sinne a' faicinn tòrr obair theatar didseatach anns an, a bha a' dol a-mach, uill, dràma Beurla a bh' ann, ach bha sinn dìreach a' smaointinn, tha luchd-èisteachd dìleas aig Rèidio nan Gàidheal co-dhiù agus 's e beàrn a th' ann. So 's e really, bha sinn fortanach gun robh an cothrom againn a bhith ag obair còmhla ri Rèidio nan Gàidheal agus gun d' fhuair sinn duais bho Duaisean Gàidhlig le rud beag taic bho Alba Chruthachail. Ach 's ann really an cothrom a bha sin, 's e a bhith a' toirt an cothrom, chan ann dìreach cothrom obrach a bha cudromach aig àm a' ghlasaidh, 's e cothrom a bhith a' toirt dha luchd-ealain a bhith cruthachail, sin an rud. Bha a h-uile duine, na cleasaichean, na sgrìobhadairean, bha e really doirbh dha daoine a bha ag obair ann an theatar. 'S tha e fhathast rud beag doirbh, feumaidh mi ràdh. Ach, yeah, bha iad ag ionndrainn a' choimhearsnachd aca, bha iad ag ionndrainn a bhith còmhla, bha sinn uile ag ionndrainn sin, ach leis gu bheil dràma stèidhichte air sgioba, chan urrainn dhut really dràma a dhèanamh leat, well, 's urrainn monologue a dhèanamh, ach mar as trice 's ann mar pàirt den ensemble a tha thu ag obair. So sin an rud, so rinn sinn dràma rèidio, bha tòrr coimiseanan a' dol a-mach airson dealbhan-cluiche ùr, agus a-nis tha mar na busaichean pile up a' tighinn a-nis. Tha mi gu math taingeil de sin, agus fiù 's an-diugh tha sinn ag obair ann an co-obrachadh le Playwrights Studio Scotland, agus fhuair Calum MacLeòid bursary Gàidhlig bho Playwrights' Studio Scotland le taic bho Chomhairle Leabhraichean agus cuideachd chuir sinn rud beag taic aig Calum taobh a-staigh am prògram LAS a th' againn, 's e prògram leasachaidh do sgrìobhadairean is luchd-ealain a tha sin. So tha e math gu bheil sinn beò air beulaibh daoine, tha còignear còmhla rinn. 'S e rud mìorbhaileach a bhith a' leughadh dràma ùr Gàidhlig a tha èibhinn, beòthail agus còignear sa chast. So, yeah, tha sinn air bhioran gus cothrom againn san àm ri teachd dìreach a bhith a' dol air ais gu theatre beò. So, sin am prìomh amas a bh' againn riamh tro àm a' ghlasaidh, a bhith a' cumail a' dol, a' toirt cothroman trèanaidh is cothroman obrach an dòigh, ach a-nis, really, am prìomh amas a th' againn a bhith a' dol a-mach a' dèanamh dràma beò air an àrd. Agus bidh fàilte air a leithid le cinnt. Carson a tha thu a' smaoineachadh, a Mhuireann, gu bheil dràma cho cudromach dhan a' chànan gu sònraichte? Uill, 's urrainn dhut a bhith a' cluich instrument gun Gàidhlig sam bith. 'S urrainn dhut a bhith a' dannsa gun Gàidhlig sam bith. 'S urrainn dhut a bhith a' peantadh gun Gàidhlig sam bith. 'S urrainn dhut na h-aon rudan a dhèanamh le Gàidhlig, obviously, ach 's e an aon ealain far a bheil cothrom aig daoine rud beag sgrìobhadh a dhèanamh, rud beag leughadh a dhèanamh, agus feumaidh tu bruidhinn. Agus an rud a tha as cudromaiche do chànan sam bith, 's e cothrom a bhith bruidhinn. So, 's e dòigh conaltradh cruthachail a th' ann, agus tha mi a' smaointinn uaireannan tha daoine a' fàs nas misneachaile nuair a tha iad a' cleasachd, nuair a tha cothrom a' cluich rud beag, agus, yeah, tha dràma air leth cudromach do mion-chànan sam bith. Agus tha e cudromach gu bheil sinne a' sealltainn dhan t-saoghal gur e cànan beò agus cultarail a th' ann an Gàidhlig, agus gu bheil an aon rud a' tachairt ann an Gàidhlig a tha a' tachairt ann an cànan sam bith. So bu chòir theatre a bhith ann, bu chòir ceòl a bhith ann, bu chòir a h-uile ealain a bhith fallain agus beò, agus tha an teachdaireachd sin cudromach dhòmhsa dheth co-dhiù, 's e seòrsa mitigation a dh'fhaodadh an aghaidh an teachdaireachd gu bheil an cànan marbh no fhios agad na rudan a tha a' dèanamh cron air mion-chànan. Sin am freagairt. Seo sinne a tha beò, a tha làn beachdan, a tha cruthachail, agus 's urrainn sinn rudan a dhèanamh, uaireannan 's urrainn sinn a dhèanamh nas fheàrr na ann an Gàidhlig a dhèanamh, saoilidh tu gu bheil ceangal eadar na h-ealain cuideachd. Uaireannan tha mi a' smaointinn leis na sgrìobhadairean a tha ag obair ann an dràma, b' àbhaist iadsan a bhith a' cluich, a' seinn, a' dannsa nuair a bha iad òg. So ann an dòigh tha mise a' smaointinn gu bheil an t-uabhas ann fhad 's a tha thu a' bruidhinn air dràma Gàidhlig, tha dìreach beartach agus làn dùthchas. Agus Art, tha fhios agam gun robh Gàidhlig bho riamh aig cridhe Fèisean nan Gàidheal, ach gu h-àraidh o chionn ghoirid le fèis-sgoile agus le beartas, tha fada a bharrachd chothroman ann cuideachd a bhith ga cleachdadh agus bhith ga teagasg cuideachd. Gu dearbh, uill, tha e ceart, bha Gàidhlig riamh mar phàirt de na fèisean a thòisich iad ann am Barraigh agus pàirt dhen adhbhar a thòisich iad, 's e gun robh pàrantan a' smaoineachadh nach robh a' chlann a' faighinn gu leòr de na traidiseanan aca fhèin anns na sgoiltean. Tha mi cinnteach gun robh iad a' faighinn Gàidhlig anns na sgoiltean ceart gu leòr, ach taobh a-muigh na sgoile, 's dòcha nach robh na cothroman buileach cho pailt. Ach tha sinn air gluasad air adhart thairis air, well, barrachd air 40 bliadhna a-nis, on a thòisich na fèisean, agus ged nach eil mi fhìn air a bhith an sàs bhon uair sin. Agus tha tòrr a bharrachd chothroman ann a-nis, rudan a dh'ainmich thu fhèin an sin. Chuir sinn air dòigh, bha sinn a' faicinn beagan bhliadhnaichean air ais gun robh, 's dòcha, cothrom ann luach a chur air luchd-labhairt na Gàidhlig, daoine aig an robh Gàidhlig bho thùs, agus bha cothrom ann an cur còmhla le òigridh agus dèanamh cinnteach gun robh cothroman aca a bhith còmhla ri càch a chèile, 's dòcha, mu dheidhinn rudan eadar na daoine sin. Agus chuir sinn air dòigh beartas far an robh daoine a' dol a-steach gu sgoiltean agus a' bruidhinn ri òigridh mun an obair a b' àbhaist dhaibh a bhith a' dèanamh no an obair a bha iad fhathast a' dèanamh. Agus bha sin a' leudachadh a bhriathrachais, tha mi a' smaoineachadh, bha a' chlann a' cluinntinn agus nuair a thàinig an uair sin Covid, chuir sinn rud air loidhne mar a h-uile càil eile agus tha sinn air a bhith a' ruith cafaidh-bheartais fad dà bhliadhna. Agus 's e buidheann òigridh a tha ga ruith agus tha iad a' cur air dòigh tachartas gach feasgar Dihaoine far a bheil aoigh aca gach seachdain a' tighinn a-steach a bhruidhinn riutha, tha iad fhèin a' taghadh na daoine a tha a' dol a-steach. Agus tha iad a' faighinn cothrom eòlas a chur air daoine agus eòlas a chur air diofar dhreuchdan agus chan e sin a-mhàin ach air an seòrsa bhriathrachais a tha co-cheangailte ris na dreuchdan sin. Ach cuideachd, tha, fhad 's a bha glasadh ann, cuideachd chuir sinn air dòigh caraidean còmhraidh, agus 's e dìreach cothrom a bha sin do chlann-sgoile a bha nam foghlam tro mheadhan na Gàidhlig a bha call a-mach air cothrom còmhraidh sa sgoil, agus chuir sinn air dòigh cothroman dhaibh a bhith a' bruidhinn ri buidhnean beaga le cuideigin gach seachdain airson uair a thìde. Agus bha sin gu math soirbheachail cuideachd. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e rudan mar sin a bhios sinn airson a chumail a' dol a dh'aindeoin 's gu bheil sinn a' dol air ais beag air bheag gu suidheachadh car àbhaisteach. Ach tha mi an dòchas gun cùm sinn a' dol leis na rudan sin o chionn 's tha iad air a bhith gu math luachmhor. Agus gu sònraichte le cafaidh-bheartais agus le beartas anns na sgoiltean. Tha sin gu tur stèidhichte na h-ealain cuideachd, tha gu leòr de na h-aoighean a tha a' nochdadh gach seachdain, tha iad an sàs anns na h-ealain eadar-dhealaichte. 'S dòcha gun robh caraidean còmhraidh nach robh buileach stèidhichte air na h-ealain, ach bha e cudromach gun robh iad a' faighinn cothrom a bhith a' cabadaich sa Ghàidhlig. Agus 's e rud eile a tha sinn a' cur air dòigh gach bliadhna, 's e còig latha tachartas an taobh siar Leòdhais far a bheil òigridh, deugairean a' faighinn cothrom, tha iad air an tarraing ann airson pàirt a ghabhail ann an leasanan ciùil gach madainn, ach gach feasgar bidh iad a' dol a-mach dhan a' choimhearsnachd, 's bidh iad an sàs ann an diofar rudan, croitearachd no buain na mònadh aig an àm sin den bhliadhna, no breith nan uan, a h-uile càil mar sin, tha iad a' faighinn blasad dhen a h-uile càil sin agus a' Ghàidhlig aca co-cheangailte ris na rudan sin. Agus tha mi a' smaoineachadh a-rithist gu bheil sin gu math luachmhor leis gur e 's dòcha briathrachas a tha sin a tha iad a' cluinntinn nach bi iad a' cluinntinn anns an sgoil gu h-àbhaisteach co-dhiù. Agus so tha sinn a' cruthachadh cothroman timcheall na h-ealain ach a' feuchainn an uair sin na cothroman airson cleachdadh na Gàidhlig a leudachadh beag air bheag cuideachd. Ok, math dha-rìribh. Agus tha sinn a' cluinntinn gu bheil gu leòr a' tachairt anns na h-ealain Ghàidhlig, ach Anna, cha tachradh a leithid às aonais taic airgid, agus tha fhios a-nis aig Alba Chruthachail gu bheil buidhnean a' faighinn taic chunbhalach agus, sa Bheurla 's e regularly funded organisations a chanadh iad ris, ach gur e togail a th' ann a bhith a' faicinn buidhnean Gàidhlig am measg sin. Dè cho cudromach 's a tha e gu bheil an taic chunbhalach seo ri faotainn? Ò, tha fhios againn gu bheil e uabhasach fhèin cudromach, tha e a' toirt connadh dha na buidhnean a bhith a' coimhead anns an fharsaingeachd air an àm ri teachd, agus toirt cothrom dhaibh a' cur planaichean air dòigh agus a' stèidheachadh prògraman obrach, a bharrachd air dìreach aon phròiseact 's dòcha, ach dìreach a bhith a' smaointinn air, yeah, ùine tòrr nas fhaide na sin. Agus tha fhios againn, tha rannsachadh air sealltainn cuideachd cho cudromach 's a tha obair cruthachail dhan economy air fad, agus tha fhios againn gu bheil na buidhnean seo pàirt mòr dhe sin cuideachd. Agus tha sinn a' faicinn gu bheil, tha buidhnean ann air a bheil sinn eòlach mar Taigh Chearsabhagh agus An Lanntair far a bheil Gàidhlig aig cridhe chùisean agus anns a' choimhearsnachd cuideachd. Ach feumaidh sinn cuideachd aithneachadh gu bheil buidhnean, Aonad nan Ealan mar sin agus buidhnean mar Fèisean nan Gàidheal is iad gu leòr. Ach cuideachd tha buidhnean ann far nach eil 's dòcha an t-uabhas Gàidhlig aig an luchd-obrach, ach tha iad ag obair le luchd-ealain aig a bheil Gàidhlig, no ag obair agus a' dèanamh a dhìcheall Gàidhlig a thoirt a-steach dhan obair aca agus a thoirt a-steach dhan bhuidheann. So, tha mi fhìn a' faireachdainn gu math dòchasach mu dheidhinn sin, a' faicinn gu bheil daoine ag aithneachadh cho cudromach agus cho luachmhor 's a tha an cànan dhan choimhearsnachd aca agus ag aithneachadh gu bheil feum ann air an cànan a chleachdadh agus a chur gu feum. So bidh mi fhìn a' toirt taic dhan seòrsa obair leasachaidh a tha sin, agus 's e, ma tha sinn a' faicinn air buidhnean mar a thuirt gu leòr Fèisean nan Gàidheal, no Taigh Chearsabhagh agus an Lanntair, cho soirbheachail 's a tha iad, agus cho cudromach 's a tha iad dhan choimhearsnachd, tha sinn a' faicinn, tha buaidh ann dhan an economy, ach tha buaidh ann cuideachd dhan a' choimhearsnachd, agus gum bi an coimhearsnachd fhèin fallain, agus, you know, cothroman ann do dhaoine. So, aig iomadh ìre, tha sinn a' faicinn cho cudromach 's a tha an seòrsa maoineachaidh seo dha buidhnean eadar-dhealaichte. Agus ach chan ann dìreach na RFOs mar a th' againn air aig taobh a-staigh Alba Chruthachail, ach tha maoineachadh a bharrachd ann ri fhaighinn cuideachd, agus tha dà rud a tha gu math cudromach dhuinne, 's e devolved funds a th' againn orra, fear a tha àrd an sàs ann, tha Fèisean nan Gàidheal a' cur air dòigh air ar son. Ach tha seo a' ciallachadh gu bheil dòighean eadar-dhealaichte ann daoine a' tighinn gu Alba Chruthachail agus taic airgid fhaighinn. Agus 's dòcha nach eil e buileach cho eagalach 's a bhith a' tighinn, you know, chun buidheann mòr a tha seo agus ag ràdh, oh, you know, chan eil ach mi nam neach fhèin. Ach 's e dìreach dòigh eile an airgead a sgaoileadh agus cothrom a thoirt do dhaoine ann an dòigh a tha 's dòcha beagan nas fhasa, no beagan nas fosgailte. Agus tha sin gu math cudromach dhuinn gu bheil cothroman ann dha daoine ann an iomadh dòigh. Tha, gu dearbh. Agus mar chuideigin a tha air taic airgid fhaighinn bho na poitean sin, agus do bhuidhnean coimhearsnachd eile, tha fhios gun do rinn an t-airgead feum mòr, gu h-àraidh dha na coimhearsnachdan iomallach nach robh, 's dòcha, gu h-àraidh tron a' ghlasadh, comasach air tachartasan gu dearbh a chumail. Mar a tha fhios gun d' fhuair Theatre gu Leòr an taic airgid chunbhalach seo, dè an diofar a rinn e dhuibhse a thaobh, fiù 's a thaobh seasmhachd agus adhartas a' chompanaidh? Rinn e diofar mòr, thòisich sinn ann an 2014, 15, agus bha, aig an àm sin, 's e maoineachadh a bha co-cheangailte ri gach pròiseact a bha againn aig an àm sin, so bha againn ri gach turas iarrtas a chur a-steach, agus 's e rud caran, 's e pròiseas fada a th' ann, agus cha robh sinn a' faighinn fiach fhad 's a bha sinn a' dèanamh an obair sin, agus mar a thuirt Alma, a-nis leis gu bheil, so às dèidh bliadhnaichean project funding ann, mar a chanas iad, chuir sinn a-steach airson maoineachadh cunbhalach, sin an RFO funding, agus cuideachd feumaidh mi ràdh, tha sinn a' faighinn maoineachadh cunbhalach bho Bhòrd na Gàidhlig cuideachd. Tha sin air leth cudromach. Chan ann dìreach a-mhàin airson an obair a tha Theatre gu Leòr a dhèanamh, tha mise a' smaointinn gum bu chòir companaidh sam bith a tha a' faighinn airgead poblach, feumaidh buaidh a bhith ann san roinn air fad. So tha sin a' toirt greis gnìomhachais dha daoine, tha cothroman trèanaidh ann. Gach turas a tha sinn ag obair, mar a thuirt Anna, tha cuid ann aig nach eil Gàidhlig ag obair còmhla ri daoine aig a bheil a' chànan, ach 's e seòrsa skill swap a th' ann. Agus sin an dòigh a tha thu a' fàs an sector theatre le Gàidhlig agus san àm ri teachd bidh, you know, 's dòcha nach bi Theatre gu Leòr ann, ach bidh an roinn dràma fallain. Agus tha sin a' toirt buaidh air na meadhanan. 'S e an aon sgrìobhadairean a tha a' sgrìobhadh airson TV no na sgeidsichean aig MD Alba no na dramas a th' againne, ach cuideachd a thaobh na cleasaichean ann am Beurla, tha na cleasaichean a' faighinn cothrom obrach air rèidio, air TV agus air an àrd-ùrlar. Bu chòir an aon seòrsa cothrom a bhith aig cleasaichean. Tha sinn gu tric ag obair còmhla ri neach-ciùil, tha composers a tha ag obair còmhla rinn, video editors, AV designers. So a-rithist, gach turas a tha sinn a' cruthachadh rudan leis an maoineachadh cunbhalach seo, 's urrainn sinn plana ceart strategic a chur air dòigh gus am bi na cothroman ann gach turas. Chan ann dìreach gu bheil sinn a' cruthachadh dràma, ach gus am bi cothroman ann san àm ri teachd. Agus dhòmhsa dheth, tha e cudromach gum bi daoine a' faicinn an cothrom agus a' faicinn am modal sin, gun urrainn dhut a bhith nad chleasaiche, nad manager stage, nad neach-solais, ge bith dè ùidh a th' agad, gu bheil modal ann, agus leis gun d' fhuair sinn Taigh Conalach, 's urrainn sinn a ràdh, seall seo, seall am modal seo. So, tha dràma coimhearsnachd air leth cudromach agus tha dràma sna sgoiltean cudromach, ach cuideachd feumaidh am modal a bhith air an àrdadh aig ìre proifeiseanta, gus am bi fhios aig daoine, oh, right, tha an obair seo ann an Gàidhlig cuideachd. So, yeah, 's ann mu dheidhinn planadh agus sustainability a tha seo, tha mi a' smaointinn gu bheil e, bha e a' dèanamh diofar mòr dhuinn gun d' fhuair sinn am maoineachadh Conalach agus tha sinn air leth taingeil. Agus tha fhios gu bheil thusa uabhasach trang an-diugh, agus gu bheil thu am meadhan obair air pròiseact shònraichte, agus gur dòcha gum feum thu togail ort a dh'aithghearr. Ach an inns thu dhuinn, às an dealachadh, an inns thu dhuinn beagan mun a' phròiseact anns a bheil thu an sàs? So 's e latha leasachaidh a th' ann an-diugh, bha Calum ag obair air, bha e a' tighinn thugainn le treatment, sin seòrsa cunntas de na beachdan a bh' aige airson dràma, agus sin far a bheil script a' tòiseachadh. Bha e a' faighinn taic bho Playwrights Studio Scotland, 's iad am buidheann a tha a' leasachadh playwrights ann an Alba, agus tha iad deònach taic a chur ri sgrìobhadairean le Gàidhlig, tha prògraman leasachaidh aca, agus an uair sin tron àm a' ghlasaidh bha sinne a' cur prògram leasachaidh againne air dòigh, 's e Las an tiotal a th' air, agus chuir Calum a-steach airson am prògram sin, agus leis sin bha sinn, bha cothrom aige a bhith ag obair le dramaturg. So, gu tric chan eil daoine a' tuigsinn an ròl sin. 'S e rud beag mar cuideigin a tha na editor ag obair còmhla ri cuideigin a tha a' sgrìobhadh novel, mar eisimpleir. So, fhuair e taic air sin agus a-nis tha a' chiad dreach deiseil aige, agus seo a' chiad latha a chuala riamh na faclan beò a' tighinn bho na cleasaichean, so tha sinn uile air bhioran agus feasgar an-diugh bidh sinn a' dèanamh barrachd obair air gus am bi sinn cinnteach dè an ath rud. So, yeah, 's e latha mòr a th' ann dhuinn agus dha Playwright Studio. So 's e, tha e freagarrach gur e Seachdain na Gàidhlig agus Latha Ealain agus Cultar a th' ann cuideachd, taobh a-staigh Seachdain na Gàidhlig. Abair sin, agus tapadh leatsa airson a bhith nar cuideachd. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn a' dol a dh'fheuchainn ri swap a dhèanamh agus Rona a tha Rona ann an taigh aicese, 's e gu bheil sinn a' cleachdadh an oifis againne airson an obair feasgar. So, mòran taing dhut, Joy, agus an obair a rinn an sgioba air fad tro Sheachdain na Gàidhlig. Rinn sibh, bha e dìreach mìorbhaileach agus cheerio ort agus Anna. Okay. Seo coltach ri conveyor belt na Gàidhlig, tapadh leat, a Mhuireann, agus leigidh sinn le Rona tighinn a-steach. Ach obair Chaluim MhicLeòid a bha sin, uabhasach inntinneach, leis gu bheil e ag obair le sgrìobhadairean, tha e ag obair le cleasaichean, agus tha thu a' faicinn sin cuideachd aig Fèisean nan Gàidheal, Artair, gu bheil feadhainn a' tighinn a-steach mar cheòladairean ach cuideachd tha iad a' sgrìobhadh òrain, tha iad a' gabhail chlasaichean, tha a' Ghàidhlig a' toirt dhaibh iomadh sgil, agus tha e iongantach mar a ghabhas a cleachdadh ann an iomadach roinn den ealain. Ò, dha-rìribh, tha mi ag aontachadh ri sin gu mòr, agus bha e inntinneach a bhith ag èisteachd ri Muireann a' bruidhinn mu dheidhinn taic airgid Chonalach cuideachd. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin air a bhith fìor chudromach dhuinne aig Fèisean nan Gàidheal thar nam bliadhnaichean, agus tha sinn air a bhith garbh fortanach gun robh taic Chonalach againn, well, thairis air cha mhòr 30 bliadhna, tha mi cinnteach, bho Alba Chruthachail agus Comhairle Ealain na h-Alba roimhe sin, agus bho Bhòrd na Gàidhlig bhon a chaidh a stèidheachadh agus bho HIE cuideachd. Ach tha sin a' toirt cothrom do dhaoine a bhith a' dol a-steach is planadh, gun a bhith, mar a bha Muireann ag ràdh, gun a bhith a' cur seachad cus ùine a' deasachadh iarrtasan agus gnothaichean mar sin, agus an uair sin cur aithisgean a-steach às dèidh dhut crìoch a chur air pròiseact. Agus taic Chonalach an t-seòrsa sin air a bhith uabhasach cuideachail, agus tha e a' toirt dhut inneal cuideachd airson a dhol gu buidhnean eile is a ràdh, okay, tha beagan airgid agam ri chur air a' bhòrd, nan toireadh sibhse dhuinn beagan a bharrachd airson rudeigin a dhèanamh. Ach dol air ais gu na fuingean a bh' agad, Joy, agus tha e co-cheangailte, chionn 's leis gu bheil an seòrsa saorsa sin air a bhith againn thar nam bliadhnaichean, tha e air cothroman a thoirt dhuinn, tha mi cinnteach, cothroman a chruthachadh do luchd-ealain, agus a bhith toirt cothrom dhaibh a bhith leudachadh na sgilean aca agus dol a-steach gu rudan eile. Is tha tòrr dhe na daoine a bha nan òige a' gabhail pàirt aig na fèisean a' tilleadh thugainn mar oidean. Chanadh muinntir MG Alba, mar eisimpleir, gu bheil, tha mi cinnteach gu bheil, cha mhòr a h-uile duine ag obair aig MG Alba, a rèir rannsachaidh co-dhiù, chaidh a dhèanamh, dìreach beagan goirid, bha an ùine ghoirid gun robh cha mhòr a h-uile duine ag obair dhaibh an sàs ann am fèis sa choimhearsnachd aca fhèin aig àm air choreigin. Tha gu leòr daoine a' nochdadh air BBC Alba, luchd-ciùil a tha a' nochdadh anns na prògraman, tha mi cinnteach gu bheil na fèisean air tobar de sheòrsa air choreigin a chruthachadh às a bheil daoine a' tarraing a-nise, agus a' feuchainn ri daoine a lorg airson dhol an sàs nam prògraman, eadar 's e seinneadairean, luchd-ciùil a th' annta no mar a tha thu fhèin, Joy, mar presenter is gnothaichean mar sin. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil, chan eil mi ag ràdh gur e na fèisean a thug dhaibh a h-uile càil a bha sin, ach tha mi cinnteach gun d' fhuair òigridh cuid de na sgilean aca agus misneachd co-dhiù mu bhith an sàs anns na h-ealain nan òige agus dh'fhaodadh an aon rud a ràdh, tha mi cinnteach, mun a' Mhòd agus tha mi fhìn mar neach a thàinig tron a' Mhòd nuair a bha mi òg agus 's ann air sgàth 's nach robh mi a' tuigsinn faclan nan òran nuair a dh'ionnsaich mise Gàidhlig, a chionn 's bha mi ag iarraidh gum biodh an tuigsinn agam air na faclan. Bha e cho sìmplidh sin dhòmhsa. Ach 's iomadh cothrom a tha Gàidhlig air a thoirt dhomh thar nam bliadhnaichean agus tha mi cho taingeil a-nis gun do rinn mi argamaid ri mo phàrantan aig an àm a bha feuchainn ri mo bhrostadh Fraingis a ghabhail san sgoil. Tha mi cho taingeil nach do rinn mi sin. Agus tha mi cho taingeil airson na cothroman a fhuair mi fhìn agus tha mi fhìn ag iarraidh an uair sin gum biodh a h-uile neach òg eile a' faighinn cothroman agus fada a bharrachd cothroman a fhuair mi fhìn cuideachd. A chionn 's cha robh a leithid de, cha robh fèisean ann, cha robh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig ann nuair a bha mise òg, agus tha iomadh cothrom aca a-nis. Ò, tha gu dearbh, agus tha thu ceart, 's e am Mòd agus Fèis Latharna anns an Òban a thug a' Ghàidhlig dhòmhsa, agus ged a bha mise ga dèanamh san àrd-sgoil, b' e a bhith a' seinn agus a bhith am measg Ghàidheal a bhrostaich mi agus cumail orm. Dìreach, gabhaidh mi an cothrom a-nise fàilte a chur cuideachd air Rona NicDhùghaill, a tha ag obair dha Theatre gu Leòr. Tha Muireann air teicheadh, tha Rona air tighinn a-steach, agus gheibh sinn cothrom ceart cabadaich rithe an ceann tiotainn. Ach, Anna, tha sinn air a bhith a' bruidhinn cho cudromach 's a tha na h-ealain dhan a' Ghàidhlig gu sònraichte, agus tha fhios gu bheil thu fhèin mar neach-ealain an sàs ann an iomadach roinn a bharrachd air an obair agad. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Uill, cha chanainn gur e neach-ealain a th' annam, ach tha mi fhìn a' cleachdadh am facal sa Bheurla enthusiast an àite a bhith nam neach-ealain mi fhìn. So, mar eisimpleir, tha, a bharrachd air an obair agam aig Alba Chruthachail, tha mi cuideachd ag obair aig taigh-tasgaidh far a bheil mi nam neach-tasgaidh. Agus an sin tha cothroman agam a bhith a' cur taisbeanaidhean is mar sin, agus a bhith a' moladh agus a' brosnachadh an obair aig daoine eile. So sin an rud air a bheil mise as fheàrr a dhèanamh, 's e a bhith a' moladh agus a' brosnachadh an obair a tha daoine nas cruthachail na mise a' cur air dòigh. Ach 's e, tha sin a' toirt, tha sin cudromach dhòmhsa, oir tha e a' toirt cothrom dhomh a bhith a' smaointinn air na dòighean anns a bheil daoine a' tighinn ri cuspairean cruthachail agus cuspairean cultarach agus dualchas is mar sin. Chan ann dìreach a bhith a' smaointinn air dè na tha cudromach dha na daoine an sàs anns an obair fhèin, ach 's dòcha seallaidhean gu math farsaing air bho thaobh an Roinn Phoblach cuideachd agus na daoine tric, you know, tha sinn a' bruidhinn air an obair a tha a' tachairt, ach cuideachd feumaidh sinn a bhith a' smaointinn air daoine a tha a' gabhail ris an obair agus a' coimhead air an obair agus a' gabhail pàirt ann an dòigh air choreigin, a' dol dha na dealbhan-cluiche, a' dol dha na consairtean eadar-dhealaichte. So dhòmhsa, tha an obair eile agamsa a' toirt dhomh cothrom a bhith a' smaointinn air a' phoblach anns an fharsaingeachd. Agus 's dòcha sealladh beagan eadar-dhealaichte a thoirt dhomh anns an dòigh sin cuideachd. Ach bha e inntinneach a bhith a' bruidhinn, a bhith ag èisteachd ri Art a' bruidhinn air na fèisean an sin, agus a' toirt orm a bhith a' smaointinn air nuair a bha mi fhìn òg aig Fèis a' Bhaile ann an Inbhir Nis, agus nuair a bha mi beagan nas sine, a bhith ag obair nam oide-ealain aig Fèis an Earraich cuideachd, agus a' faicinn a-nis cloinn mo phiuthar a bhith a' dol tro na fèisean agus na ginealaichean eadar-dhealaichte, agus dìreach a' toirt orm a bhith a' smaointinn cho cho luachmhor 's a tha na fèisean agus 's e, tha e, well, tha e cho misneachail, nach eil? So, 's e, tha mi an sàs ann an ealain, ach chanainn gu bheil daoine eile ann a tha talent fada nas motha aca air obair ealain na th' agamsa. Cha ghabh mi ris an sin idir, tha mi a' smaoineachadh ma tha thu nad neach-taca ag ràdh gun tèid thu air a leithid gu bheil thu nad neach-ealain cuideachd. Ach, Rona, mise a' dol a thighinn thugad a-nise, chuala sinn mu bhioran mu obair theatair gu leòr, ach an inns thu dhuinn beagan mun dreuchd a th' agad fhèin mar phàirt den chompanaidh? Well, 's mi co-òrdaiche na companaidh, sin an dreuchd a th' agamsa, agus chan eil mi a' nochdadh air an àrd-ùrlar idir, idir, idir. Chan eil sin far a bheil an seòrsa neart agamsa is comas agamsa, ach tha mi ag obair san oifis, mar as trice, air an laptop, a' dèanamh tòrr planadh agus cumail smachd is sùil air na budgets agus na cùmhnantan agus a h-uile rud mar sin. So, tha eadar-dhealaichte bho mhìos gu mìos, really, a rèir na tha sinn a' dèanamh, a rèir na seòrsa pròiseactan a tha air faireachdainn agus an-diugh mar eisimpleir bha mi san oifis, cur air dòigh tea is coffee dhan a h-uile duine, 's togail dealbhan, 's ag èisteachd ris an reading a bh' againn an-diugh sa mhadainn, ach ma tha sinn a' dol a-steach gu production mòr, tha obair mhòr ri dhèanamh a thaobh a bhith a' dèanamh bookings airson cuairt agus cur air dòigh àite-fuirich agus bruidhinn ris a' chast agus an sgioba cruthachail a tha gu bhith ag obair còmhla rinn is a' dèanamh cinnteach gu bheil a h-uile rud a' ruith gu math agus a h-uile rud air dòigh airson na pròiseactan againn. So, aye, sin an seòrsa obair ris a bheil mi fhìn. Agus 's e obair chudromach a tha sin, leis nach tachair dad air an àrd-ùrlar mura h-eil daoine ag obair gu dìcheallach air cùl ghnothaichean. Tha sinne gu math eòlach air a chèile, leis gun robh an dithis againn anns an sgoil, anns an àrd-sgoil, anns an Òban. Ach dè an tarraing a bh' ann dhutsa dhan a' cheann Ghàidhlig, gu h-àraidh mar chuideigin aig nach robh an cànan bho thùs? Well, bha Gàidhlig san teaghlach agus bha mi riamh a' faireachdainn gun robh e dìreach ceàrr nach robh e agam agus bha mi a' faireachdainn gun robh e cudromach, agus gur e call a bh' ann nach robh e agam agus nach robh e aig mo phàrantan, bha e aig mo sheann phàrantan agus nas fhaide air ais an sin, ach, aye, bha mi riamh airson 's gum bi a' Ghàidhlig agam, ach cha do rinn mi Gàidhlig idir sa sgoil, feumaidh mi aideachadh, ach chaidh mi gu Sabhal Mòr Ostaig agus rinn mi an cùrsa comais, às dèidh dhomh ceum a dhèanamh ann an Glaschu, chan ann anns a' Ghàidhlig, ach, aye, chaidh mi is rinn mi an cùrsa comais san Eilean Sgitheanach, ach, aye, dìreach a' fàs suas san Òban agus tha thu air do chuairteachadh le ainmean-àite Gàidhlig agus cultar na Gàidhlig cuideachd, an ceòl agus bha mi fhèin aig Fèis Latharna cuideachd, còmhla riut, Joy, agus bha siud, chòrd siud rium gu mòr. Cha robh mi cho cofhurtail sna, cha robh mi measail air farpaisean agus na rudan a bha caran nas fhoirmeile na sin, ach chòrd an fhèis rium gu mòr, mòr, agus bha sin a' faireachdainn fada na bu choltaiche ris na seòrsa cèilidhean a bhiodh againn sa teaghlach aig an taigh, agus dìreach bha caran neo-fhoirmeil agus a h-uile duine a' gabhail pàirt ann, agus cha robh sgaradh ann eadar luchd-èisteachd agus luchd-ealain mar gum biodh, bha a h-uile duine an sàs agus, aye, chòrd e rium gu mòr a bhith ag ionnsachadh òrain is puirt aig an fhèis, so gun teagamh thug sin buaidh orm, ach, aye, aye, bha mi riamh airson, bha mi riamh a' faireachdainn gun robh e ceàrr, gun robh sinn air a' chànan a chall san teaghlach agus bha mi airson sin a chur ceart, mar gum biodh. Agus tha fhios gu bheil thu ag obair dha buidhnean eadar-dhealaichte a thaobh nan ealain. Dè an tarraing a th' ann dhut dhan a' cheann? An e 's gur e obair a th' ann, no gu bheil rudeigin a bharrachd ann, gu h-àraidh a thaobh a' chànain? Well, bha mi riamh measail air ealain agus ceòl. Ach thòisich mi ag obair nuair a chuir mi crìch air a' cheum agam ann an Glaschu, bha mi an sàs gu mòr ann an Student Action for Refugees. nuair a bha mi aig an oilthigh agus an uair sin chaidh mi a-steach a dh'obair ann an buidheann coimhearsnachd a bha a' cumail taic ri fògarraich ann an Glaschu. So 's e obair coimhearsnachd a bh' ann, seach obair ealain, ach bha mi riamh a' cleachdadh nan ealain mar seòrsa dòigh a bhith a' toirt daoine còmhla agus a' togail misneachd, a' togail coimhearsnachd am measg daoine ann an seòrsa obair de sin. So, ged a thòisich mi ann an dreuchd far nach robh ealain ainmichte mar gum biodh mar phàirt den dreuchd, sin an seòrsa dòigh-obrach a bh' agam riamh. So, thar nam bliadhnaichean tha mi air seòrsa tighinn nas fhaisge air obair ealain ceart mar gum biodh far a bheil e ainmichte san dreuchd. Ach, aye, dhòmhsa 's e dìreach, 's e deagh dhòigh a bhith ag obair còmhla ri daoine agus toirt cothrom do dhaoine, mar a thuirt mi, a bhith tighinn còmhla agus cuideachd bhith a' feuchainn rudan cruthachail. Tha mi a' creidsinn gu mòr gu bheil pàirt chruthachail annainn uile, tha sin dìreach mar phàirt a bhith beò agus tha mi a' faireachdainn cuideachd don a' Ghàidheal agus do choimhearsnachdan Gàidhlig no Gàidhealach, tha mi a' faireachdainn gu bheil an seòrsa feallsanachd sin againn gu bheil ealain mar tha na pàirt de bheatha làitheil, chan e rud sònraichte fa leth, tha dìreach a' tachairt ann an àiteachan sònraichte, taighean-tasgaidh no àiteachan mòra spaideil anns a' bhaile mhòr, 's e rud a tha a' tachairt gu nàdarra, gu h-àbhaisteach sna coimhearsnachdan againn. So, saoilidh mi gun tug sin buaidh orm cuideachd nuair a bha mi a' fàs suas agus a' faireachdainn gur e rud car àbhaisteach, nàdarra ach cudromach a bh' ann. So, yeah. Agus chan eil, tha mi a' smaoineachadh gun canadh gu leòr nach eil sgaradh ann eadar cànan agus cultar, agus ma bhruidhneas tu ri gu leòr mu dheidhinn ciamar a thàinig iad chun na Gàidhlig, 's ann tron a' cheòl agus tro na h-òrain a tha iad, sin a' chiad shealladh mar gum biodh air a' Ghàidhlig. Ach 's e, a bharrachd air a bhith ag obair le Fèisean nan Gàidheal, 's e seinneadair cliùiteach a th' annad 's a tha air siubhal air feadh an t-saoghail. An canadh tu gu bheil gu leòr air a bheil thu air tadhal, gur iad na h-òrain agus an ceòl a tha air an tarraing chun na Gàidhlig agus a tha air am brosnachadh gus Gàidhlig ionnsachadh? Uill, 's aithne dhomh gu leòr a chaidh tro na fèisean thar nam bliadhnaichean a tha air a dhol air adhart agus Gàidhlig ionnsachadh gu fileanta. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil, a-rithist, you know, chan eil mi ag ràdh gur e na fèisean a bu choireach na h-uile càil a bha sin, ach thug e misneachd dhaibh, agus thog e dùil nam measg anns a' chànan agus chaidh iad air adhart an uair sin ri cothroman a ghabhail an cànan a thogail. Ach puing eile a bh' agad mar sheinneadair dol gu diofar àiteachan. Cha tàinig mi riamh tarsainn air duine sam bith air feadh an t-saoghail a bha an aghaidh na Gàidhlig ann an àite sam bith. Agus tha mi a' smaoineachadh nuair a bha àbhaist dhomh bhith gu math tric a bhith a' dol dhan Roinn Eòrpa agus gu na Stàitean 's gu Canada airson seinn aig diofar rudan. Ann an Canada 's na Stàitean bha tòrr expats mar gum biodh, daoine a bha a' fuireach ann an sin, ach Gàidheil a bh' annta, no daoine a thàinig à Alba co-dhiù, agus fiù 's daoine a thàinig à Sasainn cuideachd a bha a' fuireach thall an sin, ach bha iad a' gabhail ùidh anns a' chultar againn, agus ach air tìr-mòr na Roinn Eòrpa, bha e gu math inntinneach dhòmhsa gun robh, tha mi cinnteach gu bheil iadsan gu math cleachdte air a bhith ag èisteachd ri cànan eadar-dhealaichte, agus chan eil e na annas dhaibh idir a bhith ag èisteachd ri cànan 's dòcha nach eil iad a' tuigsinn, ach gu bheil an ceòl a' còrdadh riutha, gu bheil na h-òrain a' còrdadh riutha, agus gu inntinneach, well, tha fhios againn uile ann an Alba, tha cuid de dhaoine a' sgrìobhadh an aghaidh na Gàidhlig agus tha e doirbh sin a thuigsinn nuair a tha thu air a bhith a' dol gu dùthchannan eile agus faicinn cho fosgailte 's a tha daoine a bhith ag èisteachd ri cànan 's dòcha nach tuig iad. Ach chan eil teagamh sam bith nam inntinn, tha na h-ealain fìor chudromach dhan a' Ghàidhlig, tha mi a' smaoineachadh gu bheil tòrr dhaoine a' coimhead air BBC Alba aig nach eil a' Ghàidhlig leis gu bheil an ceòl 's na h-òrain a' còrdadh riutha. Chì thu sin aig fèisean mòra cuideachd far a bheil fèisean ciùil, tha mi a' ciallachadh, chan e fèisean coimhearsnachd, ach fèisean ciùil far a bheil luchd-ciùil Gàidhlig a' nochdadh agus iad air beulaibh sluagh gu math mòr aig amannan agus tha cuimhne agam glè mhath mi fhìn bliadhnaichean air ais a bhith ann am Barcelona, 's e rud a chaidh a chur air adhart le Pròiseact nan Ealan a bha a' dol aig an àm. Agus thug sinn an cothrom dà òran a theagasg dhaibh, fhad 's a bha sinn air an àrd-ùrlar, dìreach sèisean òrain. Ach bha e cho tlachdmhor, so, cho brèagha a bhith ag èisteachd ri Catalonians a' seinn anns a' Ghàidhlig, agus 's e òran sìmplidh a bh' annta, mas math mo chuimhne, Gràdh Geal Mo Chridhe agus rudeigin eile a bha furasta teagasg dhaibh ann am mionaid no dhà. Ach bha e cho brèagha a bhith ag èisteachd riutha a' seinn còmhla riut. Agus rudan beaga mar sin, ged nach eil gu leòr de dhaoine, 's dòcha, a' dol air adhart agus Gàidhlig ionnsachadh, ma tha iad a' gabhail ùidh sa chànan agus ma tha sinn a' togail ginealach no dhà, 's dòcha, a tha bàidheil dhan a' chànan, ged nach eil a' Ghàidhlig aca fhèin, fhad 's nach eil iad na aghaidh, tha sin ga chuideachadh, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil na h-ealain a' dèanamh a h-uile càil sin, gu bheil e a' toirt sealladh eadar-dhealaichte do dhaoine air cultar na h-Alba agus daoine a tha fosgailte dhan a sin, tha iad a' gabhail tlachd bhon a' chultar againne, ged nach tuig iad an cànan agus, ach tha gu leòr a' dol air adhart agus tha iad air Gàidhlig ionnsachadh air linn 's gun robh iad an sàs anns na h-ealain, dòigh air choreigin. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil gu leòr a' faicinn cothrom an costais cuideachd a-nis agus fiù 's an sgioba againn fhìn, tha mu dhusan duine ag obair aig Fèisean nan Gàidheal a-nis agus tha gu leòr dhiubh, 's e luchd-ciùil a th' annta, agus chaidh iad air adhart gu dreuchdan anns a' Ghàidhlig leis gun robh iad ag iarraidh cothrom dàrna cuid a bhith an sàs sa chultar ach cuideachd a bhith a' cumail na sgilean Gàidhlig aca a' dol cuideachd. Agus tha na cothroman sin ann, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin na chuideachadh dhan a' Ghàidhlig agus tha mi a' creidsinn gu bheil na h-ealain air a bhith fìor chudromach san dòigh sin. Gu mì-fhortanach, chan eil cus rannsachadh acadaimigeach ann mu dheidhinn seo, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil gu leòr ann a tha ag innse dhuinn mu dheidhinn dòighean anns a bheil daoine a' tighinn dhan a' chànan, a tha ag innse dhuinn gur ann tro na h-ealain a tha iad a' tighinn. Ach anecdotally, co-dhiù, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e follaiseach gu leòr do dhaoine gur ann mar sin a tha iad a' cuid. Tha, gu dearbh. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e follaiseach cuideachd gu bheil a' Ghàidhlig agus na h-ealain gu sònraichte a' cruthachadh chothroman obrach agus a' cur ris an economy. Bho thaobh Alba Chruthachail, Anna, dè cho cudromach 's a tha sin, gu bheil sinn beò ann an àrainneachd sheasmhach a bheir cosnadh do dhaoine a thaobh na Gàidhlig? Well, 's urrainn dhomh figear a chur ris, Joy. So, chaidh rannsachadh a dhèanamh dà bhliadhna air ais le Riaghaltas na h-Alba. Nis, tha seo airson Alba air fad, ach tha na h-ealain Gàidhlig mar phàirt de seo. Agus sheall an rannsachadh gun robh air feadh obair ealain agus obair chruthachail air fad, bha e a' cur ris an economy còrr is 4.5 billean not gach bliadhna, agus còrr is 90,000 dreuchd còrr air sin, so 90,000 dreuchd, air fad na dùthcha. Sin na tha obair chruthachail agus obair ealain a' cur ris economy na h-Alba gach bliadhna. So, tha sin a' sealltainn cho cudromach 's a tha, chan eil ceist ann mu dheidhinn sin. Agus am measg sin uile, tha na dreuchdan againn fhìn, you know, far a bheil sinn uile ag obair ann an obair chruthachail, agus iomadh dreuchd eile a tha co-cheangailte ris an dòigh air choreigin cuideachd. So, chan eil ceist ann, tha e cho cudromach 's a ghabhas. Agus mar a bha Rona agus Art ag ràdh, tha cothroman cosnaidh ann, agus chan eil, yeah, chan eil sgaradh ann eadar ar cultar agus ar beatha fhèin, ach tha sinn, tha feum air a bhith ann a' sealltainn do dhaoine, is dòcha, gu bheil, chan ann dìreach gur e pàirt den chultar againn, ach tha cruth air a tha co-cheangailte ri figearan teann mar seo cuideachd. So, 's e, bu mhath leam rannsachadh a bharrachd fhaicinn air, 's dòcha, na h-ealain Ghàidhlig agus tha sin air tachairt an seo, 's dòcha, pìosan beaga, ach thar na dùthcha air fad, bhiodh e inntinneach fhaicinn dìreach an seòrsa buaidh a th' ann agus na cothroman a th' ann an sàs an sin cuideachd. Le cinnt. Agus ma tha daoine ag èisteachd ris an seo aig a bheil beachd air pròiseact no 's dòcha tha ag iarraidh beagan chomhairle a thaobh na Gàidhlig agus a thaobh nan ealain Ghàidhlig, am faod iad tighinn thugad fhèin airson sin? Ò, gu dearbh, faodaidh. So, tha mise ann airson taic agus comhairle a thoirt do dhaoine, agus 's dòcha dìreach tric an rud as fheàrr a dhèanamh, 's e dìreach còmhradh a bhith ann, agus 's urrainn dhòmhsa an uair sin a ràdh, o, uill, seo rudeigin a tha freagarrach air a' chruthachadh, no 's dòcha nach e, 's dòcha gu bheil buidheann eadar-dhealaichte ann far a bheil taic no comhairle nas fheàrr fhaighinn. So, dhòmhsa tha e cudromach gu bheil na còmhraidhean sin ann, agus gu bheil sinn uile gu math fosgailte mu dheidhinn, agus ag ràdh, you know, chan eil ceist gòrach ann idir. Feumaidh sinn uile tòiseachadh aig àiteigin, you know, ma tha smuain aig cuideigin, faodaidh sinn a ràdh, well, chan eil càil mar sin a' tachairt an-dràsta. No, actually, tha pròiseact air a bhith a' dol, tha beagan coltach ris. So, dhòmhsa, dìreach, 's e cur teachdaireachd thugam agus faodaidh sinn còmhradh a bhith againn, agus an uair sin, you know, na ceanglaichean sin a thogail. Agus tha, ged a tha, bha sinn a' bruidhinn air maoineachadh na bu tràithe, agus tha maoineachadh ann mar na RFOs, tha Maoin nan Ealain Gàidhlig ann, air a bheil Art an Sàs, ach cuideachd tha sgeamaichean eile ann mar an Open Fund an ainm a th' againn, a tha Alba Cruthaicheach os cionn, agus tha tòrr airgid ann ri fhaighinn an sin airson pròiseactan sònraichte, agus a-rithist, faodaidh sinn, you know, còmhradh a bhith ann eadar mi fhìn, no cuideigin, no daoine eile aig a bheil sgilean agus eòlas sònraichte ann an Alba Cruthaicheach, dìreach airson a bhith a' bruidhinn air na seòrsa beachdan is smuaintean a th' aig daoine. Tha sinn ann airson a bhith a' toirt taic leasachaidh do dhaoine. Chan ann dìreach maoineachadh ach leasachaidh agus cothroman cuideachd. So, 's e, no, tha mi ann airson còmhradh agus dìreach a bhith a' beachdachadh air cùisean gu dearbh. Tha mi a' smaoineachadh gur e sin feadhainn a tha tòrr air a bhith a' togail tron t-seachdain, leithid Bòrd na Gàidhlig, fiù 's Riaghaltas na h-Alba, Pàrlamaid na h-Alba, na comhairlean, 's e nach bu chòir eagal a bhith air daoine ron a bhith a' faighneachd agus ron a bhith a' tighinn do bhuidhnean agus a' cur nan ceist. Aig Theatre gu Leòr, Rona, a bheil cothroman mar sin ann do dhaoine, ma tha beachd aca, no ma tha iad ag iarraidh rudeigin fhaicinn, am bu chòir dhaibh tighinn thugaibh fhèin, no a bheil slighe nas fheàrr ann dhaibh? Aye, tha fiosrachadh air an làrach-lìn againn, tha seòrsa, tha an doras againn fosgailte do dhuine sam bith ma tha iad dìreach airson còmhradh fhaighinn sa chiad dol a-mach. So tha sinn ann gus bruidhinn air beachdan no rud sam bith mar sin, beagan comhairle a thoirt seachad. Cuideachd tha sgeama a bha, thug Muireann iomradh air, seòrsa sgeama leasachadh proifeiseanta againn air a bheil LAS. So tha sin ann, seo a' chiad bhliadhna a rinn sinn sin, ach bidh ann an ath-bhliadhna cuideachd, agus sin a' toirt cothrom do dhaoine a bhith a' cur a-steach airson an sgeama sin, agus tha e a' toirt cothrom do dhaoine, tha iad a' faighinn bursary air a shon, agus tha iad cuideachd a' faighinn taic proifeiseanta gus beachd no pròiseact aca a leasachadh gu dìreach ceum air adhart bhon a bha e aig an toiseach. So chan eil sin ag ràdh gu bheil seòrsa amasan stèidhichte ann, chan fheumadh ceud dreach no sìon mar sin a bhith a' tighinn aig an deireadh, 's e dìreach cothrom a bhith a' leasachadh am beachd no am pròiseact a th' aig daoine. So tha diofar chothroman ann ach an teachdaireachd, 's e dìreach gu bheil an doras againn fosgailte, is tha sinn airson cluinntinn bho dhuine sam bith aig a bheil ùidh ann an theatre anns a' Ghàidhlig. Agus tha mi cinnteach gun canadh Fèisean nan Gàidheal an aon rud, Art, gu bheil goireasan gu leòr rim faotainn agus gu bheil taic cuideachd ann do dhuine sam bith a tha ag iarraidh sin bhuaibh. Dha-rìribh, agus bha sinn riamh car fosgailte mar sin, agus mar a bha Anna ag ainmeachadh, leis gu bheil sinn a' ruith sgeama Maoin nan Ealain Gàidhlig agus tasgaidh cuideachd airson Alba Chruthachail a-nis, tha sinn a' faighinn fiosrachadh bho dhaoine fad na h-ùine, faighneachd am biodh pròiseact acasan freagarrach airson na sgeamaichean eadar-dhealaichte a tha sinn a' ruith. Agus mura h-eil, tha sinn an uair sin a' toirt comhairle dhaibh feuchainn air na stòrasan eile a tha a-muigh an sin cuideachd. Ach tha sinn ann gu sònraichte airson taic a chumail ris na fèisean, agus ma tha coimhearsnachd sam bith ag iarraidh fèis a thòiseachadh, bhithinn glè thoilichte cluinntinn bhuapa cuideachd, ach taic sam bith a b' urrainn dhuinn a dhèanamh. 'S e feallsanachd a th' agam gu bheil cha mhòr a h-uile goireas a th' againn aig Fèis nan Gàidheal a bhith air a cheannach le airgead poblach agus bu chòir dhan a' phoball a bhith a' faighinn buannachd bhuaithe sin, agus tha sin a' ciallachadh oifigearan cuideachd, agus fiù 's ged a tha iad ag iarraidh feum a dhèanamh air a' photocopier againn anns an oifis, tha sin ceart gu leòr cuideachd. Agus gur e deagh idea a tha sin, agus tha fhios gu bheil fios gu leòr air na làraich-lìn uile seo, aig Fèisean nan Gàidheal, aig Theatre gu Leòr agus Alba Chruthachail, mu na goireasan, mu na sgeamaichean maoineachaidh agus dìreach gu bheil fàilte romhaibh ma tha beachd sam bith agaibh. Agus mar a chì sibh an seo, triùir uabhasach fialaidh, laghach air aoigheachd, agus tha sin na chuideachadh cuideachd ma tha thu a' dol a thighinn thuca. Nise, mo thaing dha-rìribh dha Art, Rona agus Anna son a bhith nar cuideachd an-diugh. Tha iadsan a' dol a thogail orra, agus tha mise a' dol a dh'fhuireach an seo airson uair a thìde agus cumail oirnn leis a' chòmhradh mu na h-ealain Ghàidhlig. Taing mhòr dhuibhse a bhith air aoigheachd, abair gun do chòrd an còmhradh sin rium. Anns an eadar-ama, tha, mar a tha air a bhith againn gach latha, tha bhidiothan beag a' dol a nochdadh an seo le daoine a tha air am bogadh ann an cànan, cultar agus na h-ealain Ghàidhlig, agus bidh sinn air ais ann an dà, trì mionaidean agus cumail oirnn leis a' chòmhradh seo le triùir eile air aoigheachd. Halò, is mise Tormod MacLeòid agus tha mi nam neach-naidheachd aig STV an seo ann an Obar Dheathain. Buinidh mi do dh'Eilean Sgalpaigh far am bheil a' Ghàidhlig fhathast ga bruidhinn agus mar phàirt den choimhearsnachd. Tha mi an dòchas gum mair sin. Tha an cànan air mòran chothroman a chruthachadh dhòmhsa, agus tha fhios agam nach bithinn san dreuchd seo mura b' e a' Ghàidhlig. An-diugh tha an t-uabhas bhuannachdan a' tighinn an lùib a' chànain agus tha inbhe agus cliù aice gu eadar-nàiseanta air sgàth nam meadhanan sòisealta. Rinn i feum mhòr dhòmhsa, nì i an aon rud dhuibhse. Cleachdaibh i, tha i prìseil. Siuthadaibh. Tìoraidh an-dràsta. Hey, is mise Abigail, is tha mi ag obair anns na meadhanan agus ag obair aig MG Alba an-dràsta. Dh'fhàg mise an sgoil agus cha robh fios sam bith agam dè bha mi a' dol a dhèanamh, ach rinn mi greis gnìomhachas còmhla ri MG Alba agus chòrd sin rium gu mòr agus an uair sin lean sin gu obair eadar-amail a bha còrr air sia mìosan. Leis an eòlas a fhuair mi bho bhith ag obair ann an diofar obraichean aig MG Alba, fhuair mi an cothrom Apprentice Didseatach a dhèanamh, agus tha mi air tòrr mòr ionnsachadh tron an sgeama apprenticeach agam, mar eisimpleir ciamar a dhearas mi bhidiothan, ciamar a chleachdas mi camarathan agus tòrr rudan mar sin. Às dèidh sin, fhuair mi cothrom eile, agus 's e sin an dreuchd a tha mi a' dèanamh an-dràsta. Tha mi ag obair airson an iomairt ùr SpeakGaelic. Sin mise, tha mi air tòrr chothroman fhaighinn a bhith ag obair co-cheangailte ri Gàidhlig, agus 's e sin sgilean a thèid còmhla rium ann an dreuchd sam bith. Seo, is mise Iain Beggs, 's ann à Barraigh a tha mi bho thùs, ach na làithean-sa tha mi ag obair ann an Àrd-sgoil Ìle a' teagasg na Gàidhlig. Bha mise a' teagasg airson trì prìomh adhbhar. A' chiad dol a-mach, bha e riamh a' còrdadh rium a bhith a' cuideachadh dhaoine, bha mi an dùil faighinn tlachd a-mach à sin, agus tha teagasg a' toirt dhut tòrr chothroman gus sin a dhèanamh. Dàrna adhbhar, nuair a bha mise a' teagasg, 's e, bha mi ag iarraidh obair ann an Gàidhlig fhaighinn far an robh mi a' brosnachadh dhaoine eile a bhith a' bruidhinn Gàidhlig, agus gus am bi fios aca gun urrainn Gàidhlig a bhith na phàirt de bheatha làitheil aca. Agus an treas adhbhar a bha mise a' teagasg, 's e gu bheil e a' còrdadh rium a bhith ag obair ri òigridh. Tha daonnan rudeigin ann a h-uile latha, ged a tha, 's e rud èibhinn a th' ann, no rud dùbhlanach a th' ann, tha daonnan rudeigin ann a tha a' còrdadh rium. Is mise Mark agus tha mi 11 bliadhna a dh'aois. Is mise Angus. Go on, Angus. Johnny agus bidh mi a' faighinn pizza. Is mise Jack, is tha mi ball-coise bho Alba. Is mise Jasmine agus tha mi 11 bliadhna a dh'aois. Is mise Sophie, tha hamster agam. Is mise Cora agus chan eil mi math air ball-coise. Is mise Ewan. Nach math a rinn a h-uile duine sin, agus ar taing gu sònraichte dha Bun-sgoil Inbhir Pheofharain a dh'fheuch air an dùbhlan bàrr tarsainn. A bhith onarach, chan eil mi fhìn air sin a dhèanamh fhathast, ach 's dòcha gur e sin a nì mi aig deireadh na seachdain, gun lorg mi mo bhrògan spòrs is gum feuch mi fhìn e. Uill, a chàirdean, tha sinn air ais an seo airson an uair a thìde mu dheireadh de chraolaidhean Dot Comainn, agus tha triùir eile air aoigheachd a tha an sàs ann an cànan, cultar agus dualchas nan Gàidheal agus na Gàidhlig ann an iomadach diofar roinn, agus abair gur e tlachd a th' ann a bhith a' cur fàilte air Florrie Forrest, a tha na manaidsear aig Tobar an Dualchais, Calum Ferguson aig a bheil FC Sonas, agus cuideachd an Dotair Heather Sparling, a tha na h-oide aig Oilthigh Cheap Breatainn, agus tha cuideachd an sàs ann am pròiseact ùr òrain air am bruidhinn sinn a dh'aithghearr air a' phrògram seo. Feasgar math dhuibh uile, a chàirdean. Chan eil fhios agam ma tha gin agaibh a' caitheamh lèine-t Gàidhlig mar a tha mise an-diugh airson Latha nan Lèintean-T, ach chan eil sin gu diofar mura h-eil leis gur ann airson Gàidhlig a bhruidhinn a tha sinn an seo, nach ann airson Gàidhlig a leughadh. Agus tha e inntinneach leis gu bheil sinn air a bhith a' bruidhinn fad seachdain air na diofar dhòighean anns a bheil daoine an sàs ann an Gàidhlig, agus tha, gu dearbh, tha farsaingeachd againn an seo. A-nis, a Florrie, tha mi cinnteach gum bi tòrr a tha ag èisteachd eòlach air Tobar an Dualchais, ach air eagal 's nach eil, an inns thu dhuinn beagan mun a' phròiseact fhèin? Tapadh leat, Joy, agus tapadh leat son fiathachadh a thoirt dhomh a bhith an seo an-diugh. So, tha mi an dòchas gu bheil a' chuid as motha aig na Gàidheil a tha ag èisteachd co-dhiù eòlach air Tobar an Dualchais, ach 's e goireas air-loidhne a th' ann an Tobar an Dualchais, agus tha e a' tarraing air trì tasglann. 'S e sin, agus 's e clàran fuaim a tha air an làrach. So tha e a' tarraing air cruinneachadh canaidh a rinn Eathan Latharna Caimbeul agus Margaret Fay Shaw, agus tha clàran ann bhon BBC, prògram Choinnich, prògram a' Mhòid, Dealan Dè, diofar prògraman mar sin, agus cuideachd bho tasglann mòr Sgoil Eòlais na h-Alba. Agus 's e prìomh amas aig Tobar an Dualchais, 's e na clàran seo a bhith air-loidhne far an urrainn do dhuine sam bith èisteachd leotha, ge bith càit a bheil iad san t-saoghal. So tha pròiseact, thòisich e ann an 2006 le bhith a' cur an stuth ann an cruth didseatach. So 's e pròiseact airson am beartas de chlàran a tha seo agus na seo reel-to-reel tapes a chur ann an cruth didseatach far am biodh iad againn gu bràth, agus mar phàirt den sin, 's e iad a sgaoileadh a-mach dhan mhòr-shluagh cuideachd. So tha an làrach, chaidh e beò ann an 2010, agus tha e a-nis air a bhith beò son 12 bhliadhna, agus tha dìreach, tha dòigh, tha daoine a' faighinn chun an stuth seo a-nis cho furasta. So tha diofar mòr a dhèanamh do cheòl traidiseanta, chanainn, do sheinneadairean Gàidhlig, ach tha sinn a' feuchainn le aire dhaoine eile a thogail chun an stuth cuideachd. So sin round-up gu math beag. Agus cha chreid mi gu bheil, gu h-àraidh seinneadair beò, nach eil air Tobar an Dualchais a chleachdadh, abair gur e ionndraigeadh a th' ann dhan an tasglann agus dha na clàraidhean prìseil seo. Ach tha fhios gu bheil an obair agaibhse fada cuideachd nas fharsainge na bhith a' dèanamh digitisation air na stuthan sin a-mhàin? Uill, tha digitisation a-nis uile seachad, agus so 's e rud a tha sinne a' dèanamh a-nis, 's e, bidh sinn a' catalogadh agus a' sireadh ceadan bho dhaoine far am faod sinn na stuthan seo a chur suas air-loidhne. So chan fhaod sinne clàr sam bith a chur suas mura bheil cead againn. So tha sin gu math doirbh, 's tha cuid de na clàran seo mu 60 bliadhna a dh'aois, 50 bliadhna a dh'aois, agus na daoine a bha air an clàradh, bha iad gu math sean nuair a chaidh iad a chlàradh. So tha e gu math doirbh na daoine sin a lorg no na càirdean aca a lorg. So tha sin a' toirt tòrr ùine. Ach cuideachd tha sinn a' tar-sgrìobhadh tòrr dhen stuth againn a-nis, far am bi e nas fhasa do luchd-ionnsachaidh na clàran a leantail. Tha a' Ghàidhlig air atharrachadh gu mòr anns an ùine a chaidh, duilich, tha cù agam dìreach an sin. Ach Gàidhlig beò, clàradh beò, craoladh beò, sin mar a tha sin. So tha a' Ghàidhlig air atharrachadh cho mòr, agus tha e cudromach gu bheil access aig daoine dhan stuth seo. So tha sinn a' tar-sgrìobhadh cuid den stuth. Nam measg, tòrr de na h-òrain Ghàidhlig, so cha mhòr 300 òran Gàidhlig againn a-nis air an tar-sgrìobhadh. So bidh sin math dha na seinneadairean. Ach a bharrachd air sin, tha sinn a' dèanamh pròiseactan ealain, tha sinn a' dol dha na sgoiltean, tha neach-rannsachaidh againn, Liam Crouse, a tha stèidhichte ann an Uibhist a Deas, a tha a' dèanamh PhD tro Tobar an Dualchais agus Sabhal Mòr Ostaig. Agus, yeah, tha measgachadh mòr de stuth, dìreach far am faigh sinn dòighean eile air daoine a tharraing a-steach dhan stuth. So nuair a thòisich mise san obair o chionn trì bliadhna, cha mhòr trì bliadhna a-nis, an rud as duilghe dhòmhsa, ged a bha càirdean agam air Tobar an Dualchais, cha robh fios agam càit an tòisich sinn air daoine eile a lorg, so, agus dè an stuth a bha math, so tha sinn a' feuchainn ri dìreach a dhèanamh nas fhasa, beagan mìneachadh a thoirt do dhaoine air an stuth agus carson a tha e cudromach. Agus le cinnt, nì sinn barrachd còmhraidh mu dheidhinn sin. Ach tha mi a' smaoineachadh nuair a tha sinn a' bruidhinn air dualchas nan Gàidheal is dualchas na Gàidhlig, mar as trice tha daoine a' smaoineachadh air ceòl agus air òrain, ach tha e cudromach aithneachadh gu bheil, abair, gu bheil farsaingeachd de chothroman ceangailte ri cultar is ri cur-seachadan agus dualchas, agus tha fhios, a Chaluim, gu bheil thu fhèin air do bhogadh ann an spòrs, cur-seachad a tha cho Gàidhealach gun do thòisich thu companaidh dhut fhèin. An inns thu dhuinn beagan mu FC Sonas? Yeah, no, 's e rudeigin caran eadar-dhealaichte a th' ann, agus 's e am beachd a bh' againn, 's e, tha ball-coise, 's e dìreach inneal a th' ann airson a' chànan a bhrosnachadh, agus gu tric le Gàidhlig, tha e a' faighinn gleaste anns an sgoil, no foghlam, no an roinn obrach cuideachd, agus bha sinne airson a' cleachdadh spòrs, agus tha ball-coise an inneal againn airson an àrainneachd spòrsail sin a chruthachadh, agus nuair a tha clann a' dol a-mach le ball-coise, chan eil iad fiù 's a' smaoineachadh mu dheidhinn a bhruidhinn na Gàidhlig, tha e dìreach a' tachairt, tha e dìreach a' cur air an àrainneachd sin agus tha e ag ràdh, feum againn a bhruidhinn na Gàidhlig, agus a h-uile càil a tha iad a' dèanamh spòrsail, a' cluich geamaichean, agus chan eil na clann a' smaoineachadh mu dheidhinn seo, tha iad dìreach a' bruidhinn na Gàidhlig, agus tha mi ag ràdh an seo clann, ach tha sinn airson a' togail bho sin agus a' toirt cothroman gu five-a-sides ann an Gàidhlig airson inbhich, fiù 's over 50s walking football, tha sin rud eile, 's e dìreach dòigh airson a h-uile duine cleachdadh a' chànain ann an dòigh spòrs. Agus tha tòrr obair againn ri dhèanamh, chaidh am plana ro-innleachd againn a-mach an-diugh, agus ma tha ùidh aig daoine sam bith ann an FC Sonas agus dè tha sinn a' feuchainn ri dhèanamh airson a bhrosnachadh a' chànain, tha sin air na meadhanan sòisealta againn an-diugh, agus bhiodh e fìor mhath ma tha beachdan no smuaintean agaibh, tha sinn an-còmhnaidh deònach a' cluinntinn bho daoine a tha ag iarraidh a' cur air na brògan ball-coise agus tha iad airson beagan. So, yeah, tha sinne, 's e companaidh ùr a tha sinn, thòisich sinn thairis air a' chiad ghlasadh sìos. Tha mi fhèin an seo an-diugh ach cuideachd tha mo charaid Donnie Forbes an sàs ann an FC Sonas. agus bha Donnie ag obair ann am ball-coise proifeiseanta mar coach airson an SFA agus a-nis Hibernian FC, agus bha mi fhèin a' cluich ball-coise proifeiseanta thall thairis. Agus thairis air a' ghlasadh sìos mar a h-uile duine eile, bha stadan-beatha obrach againn agus bha cothrom againn a' cur am beachd seo ri chèile, agus bhon àm sin tha sinn dìreach air fàs agus tha sinn air a bhith gu math fortanach gun fhuair sinn tòrr taic bho dhiofar daoine thairis air bliadhna is leth. So tha sinn fhathast gu math òg ach tha e air a bhith gu math spòrsail. Well, agus abair obair chudromach, tha mi a' smaoineachadh, a tha sibh a' dèanamh. Leis mar a tha thu ag ràdh, feumaidh Gàidhlig a bhith beò anns a' choimhearsnachd, ann am beatha nan daoine, agus chan eil a h-uile duine air am beò-ghlacadh le ceòl no le òrain. Ged a tha mise, chan eil sin ri ràdh gu bheil a h-uile duine, tha e cudromach gu bheil rudeigin ann. Ged a tha mi a-nis a' smaoineachadh gur e over 50s walking football, 's dòcha gur e sin an spòrs a bhios agamsa. Ach nach eil e math gu bheil an leithid ann, agus gur math a thèid leat leis a h-uile rud, leis a' chompanaidh. Tillidh sinn chun sin, ach fad na seachdain tha sinn air a bhith ag ràdh air DotCommon cho cudromach 's a tha e gu bheil sinn a' ceangal nan Gàidheal air feadh na cruinne còmhla, chan ann a-mhàin ann an Alba, agus tha e air a bhith na thlachd-bruidhinn ri ar caraidean gu h-àraidh ann an Ceap Breatainn agus Alba Nuadh, agus nach math gu bheil an Dotair Heather Sparling againn a-nis. Bha mi fhìn agus Heather aig Sabhal Mòr Ostaig còmhla o chionn bliadhna no dhà, agus tha e uabhasach snog faicinn Heather, fiù 's air cùl an sgrìn a tha seo. Tha fhios gur e ethnomusicologist a th' annad, tha thu air do bhogadh ann an ceòl traidiseanta, ach bha mi airson bruidhinn riut gu sònraichte mun a' phròiseact ùr a tha sibh a' cur air dòigh aig Oilthigh Cheap Breatainn. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Sure. 'S e pròiseact mòr a th' ann, agus tha mi air a bhith an sàs leis o chionn ceithir bliadhnaichean an-dràsta, agus tha e a' tighinn gu crìoch an t-seachdain seo. Agus 's e Cainnt sna Ceathramhan an t-ainm a th' air, no Language and Lyrics sa Bheurla. Agus mar phàirt dhen a' phròiseact sin, tha dà rud a tha sinn a' cur air bhog an t-seachdain seo. A' chiad rud, 's e clàr-amais de dh'òrain Ghàidhlig aithnichte ann an Alba Nuadh, agus tha an clàr-amais sin, tha barrachd na 6,000 òran ann, a chuir sin iongantas oirnn. Agus cuideachd am pròiseact eile, 's e leabhar D no e-book le leasanan Gàidhlig a tha uile stèidhichte air òrain Ghàidhlig. Agus tha am pròiseact gu lèir, bha sinn airson tòiseachadh air Corpus na Gàidhlig Alba Nuadh a chur air dòigh, agus bha, air sgàth 's gur e ethnomusicologist a th' annamsa, smaoinich mi carson nach tòisich sinn le òrain, agus tha òrain cho feumail airson pròiseact mar sin, dìreach air sgàth 's gu bheil iad, tha iomadh cuspair ann, agus tha faclan ann, agus gràmar ann, agus bha fios againn gun robh co-dhiù ceudan no mìltean de dh'òrain ann, ach mar a thuirt mi, bha iongantas ormsa gun do lorg sinn clàraidhean de 6,000 òran. So, agus cuideachd leis a sin, dhigitich sinn sia, no, chan e sia, 1,000 faclan, or 1,000 òran, faclan de dh'òrain cuideachd, a tha ceangailte ris a' chlàr-amais, agus thèid iadsan a-steach dhan a' Chorpas na Gàidhlig cuideachd. Wow, abair saothair a tha sin. Agus an robh sibh, nuair a bha sibh a' tòiseachadh, dè cho mòr 's a bha sibh a' smaoineachadh gum biodh am pròiseact seo sa chiad dol a-mach? Well, cha robh fios againn, bha fios againn gun robh ceudan de dh'òrain ann, 's dòcha mìltean de dh'òrain, ach cha robh fios againn gun robh sia mìltean co-dhiù. Ach, yeah, bha, air sgàth 's gu bheil, tha mòran de chruinneachaidhean de dh'òrain Ghàidhlig a tha air a dhèanamh an seo. So tha leabhraichean de dh'òrain Ghàidhlig agus cuideachd tha clàraidhean ann agus cuideachd pàipearan-naidheachd, 's dòcha gum biodh, tha mi cinnteach gu bheil daoine eòlach air Mac-talla, sin pàipear-naidheachd a chaidh fhoillseachadh bho Sydney ann an Ceap Breatainn, tha mi a' smaoineachadh 1892 gu 1904 no rudeigin mar sin. Agus bha sin uile tro mheadhan na Gàidhlig, agus bha ceudan de dh'òrain ann an sin. Ach tha iomadh pàipear-naidheachd eile ann an Alba Nuadh cuideachd, 's dòcha nach robh iad uile tro mheadhan na Gàidhlig gu lèir, ach bha pàirt dhiubh anns a' Ghàidhlig, agus pàipearan-naidheachd mar Teachdaire nan Gàidheal, no Am Mosgladh, no Cape Breton Highlander, agus mar sin air adhart. Agus tha òrain anns na pàipearan-naidheachd uile cuideachd. Agus tha mi a' smaoineachadh gun do chuir daoine òrain a-steach dhan phàipear-naidheachd dìreach gus na 70s no rudeigin mar sin. Cha robh e cho fada às an-dràsta. Sin iongantach. Agus tha fhios gun robh thu ag ràdh gu bheil thu air tasgladh mar gum biodh a chruinneachadh de na h-òrain. Ach chan ann a-mhàin sin, tha leasanan agaibh, nach eil, air mar a chleachdas daoine na h-òrain seo. Ceart. So, bha sinn ag iarraidh gun cleachdadh daoine a' chlàr-amais, agus so 's e seòrsa de dhòigh a bh' againn airson a bhith cinnteach mu dheidhinn sin. Ach cuideachd, tha fios againn gu bheil taighdearan na Gàidhlig anns a' choimhearsnachd, agus tha iad ag obair cho cruaidh, agus tha e cho doirbh dhaibhsan a dh'ionnsachadh mu dòighean teagaisg, like, pedagogy, mar a chanainn. Agus bha dùil agam gum biodh cothrom againn airson rudeigin a dhèanamh dhaibhsan. Agus mar sin, fhuair mi tùtairean Gàidhlig airson leasanan a dhèanamh, agus bha iad uile dìreach, ma bha ùidh aca, b' urrainn dhaibh sin a dhèanamh. Agus so bha naoi tùtairean anns a' phròiseact sin, agus rinn iad 14 leasanan. Agus tha iad uile stèidhichte air òrain, agus mar sin cuideachd bha dùil agamsa gum biodh tùtairean gu lèir a' smaoineachadh beagan nas làidire air an dòigh a b' urrainn do dh'òrain no ceòl a chluich ann an leasanan Gàidhlig no teagasg na Gàidhlig. Air sgàth 's gu bheil fios againn mar a thuirt thu anns an seisean ro làimh, a chuala mi thu, bha thu a' bruidhinn mu dheidhinn seo, gu bheil òrain agus ceòl cho tarraingeach do dhaoine, agus tha iomadh duine a' tighinn dhan a' chànan tro òrain agus tro cheòl. Agus mar sin, ach chan e dìreach, chan eil fhios agam, chan fheum iad dìreach a' cluich ròla taic. B' urrainn dhaibh a bhith nas motha na rudeigin taiceil, b' urrainn dhaibh a bhith caran an rud a tha a' putadh no a' dràibheadh a' chànain cuideachd. So, bha sinn ag iarraidh gum biodh rudeigin againn dìreach a' cur nan inntinn aig daoine mu dheidhinn an ròla am b' urrainn do dh'òrain agus ceòl a chluich leis sin. Agus tha sinn air a bhith ag ràdh fad seachdain gu bheil, you said, cànan, cultar, dualchas nan Gàidheal uile ceangailte. Agus a Lori, tha fhios gur dòcha gun smaoinicheadh daoine air Tobar an Dualchais mar thasglann airson òrain agus ceòl, ach tha tòrr a bharrachd na sin ann. Tha, tha, gun teagamh sam bith, tha measgachadh mòr de stuthan ann, rudan a bha daoine, na luchd-cruinneachaidh a' smaointinn a bhiodh feumail a chur sìos agus a chlàradh aig an àm. So, tha diofar seòrsa rudan, rudan a tha mise a' smaointinn a tha gu math prìseil, 's e sgeulachdan na Fèinne, agus tha sin, chì thu iad sgrìobhte sìos o chionn 1,000 bliadhna ann an Èirinn, ach bha iad againne ann am beul-aithris, chun an deach a chlàradh aig luchd Sgoil Eòlais na h-Alba agus aig Iain Latharna Caimbeul. So, tha sin cho prìseil gu bheil iad againne agus gun urrainn dhut èisteachd leotha. Agus bha iad sin ann an sgìrean beaga air feadh a' Ghàidhealtachd. Agus tha eachdraidh ionadail ann, tha seanfhaclan, bha sinne a' cur suas seanfhaclan air a' mhìos seo, diofar seanfhaclan a th' againn, so bha daoine, na luchd-cruinneachaidh a' dol mun cuairt, bha iad a' smaoineachadh gum biodh sin feumail dhuinn a bhith a' cumail cuimhne air na rudan seo. So, tha e a rèir dè bha na daoine a bha a' cruinneachadh a' smaointinn a bhiodh feumail aig an àm, ach nuair a chaidh iad a-mach a chruinneachadh, bha iad airson, bha iad ag aithneachadh gun robh an stuth seo a' falbh 's nach biodh e againn gu bràth, agus bha iad ceart. Anns na beagan bhliadhnaichean a bha sin, tha diofar mòr ann eadar na bha a' tachairt ann an Uibhist a Deas nuair a chaidh na rudan seo a chruinneachadh is nuair a chaidh mise a thogail ann an Uibhist a Deas anns na h-ochdadan. So, thachair rudan gu math luath, is tha sinn cho fortanach gu bheil iad againn, agus gun e measgachadh de stuthan a th' ann. Agus gu h-àraidh leis na seann fhaclan is na gnàthasan-cainnt, thèid sin a chleachdadh san latha an-diugh, dh'fhaodar èisteachd ris na clàraidhean a th' agaibh agus an uair sin, sin a thogail agus ionnsachadh nad dhòigh-beatha. Is e, yeah, a shin carson a tha sinn a' feuchainn ri aire dhaoine a thogail thuca. Saoilidh, tha iad gu math furasta, bha fear againn an-dè, a bheul cho luath le roth muilinn. Ach, yeah, tha cuideachd na dualchainntean, so bha an luchd-cruinneachaidh airson Gàidhlig a thogail anns na diofar àiteachan, agus shin carson cuideachd tha sinn a' tar-sgrìobhadh cuid de na clàran a th' againn, feuch am bi e nas fhasa do luchd-ionnsachaidh, cuid de na h-oileanaich aig Sabhal Mòr Ostaig, tha fios agam gu bheil iadsan a' dol a-steach agus a' feuchainn nuair a tha iad ag ionnsachadh Gàidhlig, chan eil iad airson am mid-minch Gàidhlig a tha seo ionnsachadh, tha iad airson coimhead air an sgìre às a bheil iadsan a' tighinn agus a' Ghàidhlig ionnsachadh anns an àite sin. So, tha feumail san latha an-diugh, tha feumail do cheòladairean agus tha feumail do dhaoine a tha ag ionnsachadh, agus tha feumail dìreach anns an dòigh a tha sinn a' cuimhneachadh air adhart mar gum biodh. An rudan a bh' ann o chionn fhada, dòighean-beatha is na cleachdaidhean, tha sin feumail san latha an-diugh, co-dhiù nuair a tha diofar chuideaman air an àrainneachd agus air a' Ghàidhlig, gu bheil seo againn agus tha e feumail dhuinn san latha an-diugh. Tha, gu dearbh. Agus mar a bha thusa ag ràdh na bu tràithe, a Chaluim, 's e an rud as cudromaiche gu bheil daoine a' cleachdadh na Gàidhlig ann an dòigh a fhreagras orra fhèin. Ach tha mi cinnteach gu h-àraidh le ball-coise, mar eisimpleir, gun robh agaibh ri faclan a lorg, briathran a lorg airson a bhith dèiligeadh ris a' bhriathrachas mar as àbhaist a bhios agaibh tro mheadhan na Beurla. Och, tha sin ceart, oir ann am ball-coise, tha tòrr diofar fhaclan ann agus airson a bhrosnachadh an spòrs, agus tha sinn air a bhith gu math fortanach gu bheil BBC Alba air tòrr obair sgoinneil a dhèanamh thairis air na bliadhnaichean ri thaobh a' cur taic gu ball-coise ann an Alba ach cuideachd ball-coise nam ban. Tha ball-coise nam ban air fàs gu mòr ann an Alba thairis air na bliadhnaichean agus tha an eòlas sin aig BBC Alba, daoine mar Alec O'Henley agus Derek Mackay cuideachd, agus mar sin tha sinn fortanach gu bheil an t-slighe sin, gu bheil an ceum sin ann air an rathad, agus tha sin gu math cudromach. Tha sin aon de na rudan a tha sinn airson a dhèanamh aig Gluasad air Adhart, 's e a' cruthachadh seòrsa de vocab airson ball-coise agus spòrs gu lèir, agus mar sin tha a' chlann, no daoine nas sine, agus na coidsichean againn uile ag obair agus a' brosnachadh a' chànain ann an dòigh freagarrach. Ach dìreach aon rud a tha mi airson a ràdh cuideachd, 's e, tha e sgoinneil a' faicinn agus a' cluinntinn mu dheidhinn a' Ghàidhlig ann an Alba Nuadh, oir tha FC Sonas air a bhith a' bruidhinn gu Halifax Wanderers a-null ann an Alba Nuadh, agus tha ceangal math againn fhèin gu Matt Fagan, an Director of Football aig an sgioba sin, agus 's e rudeigin a tha sinne a' coimhead gu sìos an rathad, 's e a' ruith campaichean saor-làithean a-null an sin agus a' brosnachadh a' cheangal sin eadar Alba agus Alba Nuadh, agus tha sin dìreach, gu h-àraidh airson mi fhèin, tha mi an-còmhnaidh deònach a' dol sìos an rathad sin, oir tha mi a' smaoineachadh gu bheil ball-coise, cànan eadar-nàiseantach a th' ann, agus ge bith dè dùthaich a tha thu a' fuireach ann, no dè cànan a th' agad, no dè dòigh-beatha a th' agad, tha ball-coise a' ceangal a h-uile duine ri chèile. 'S e seòrsa de unifying nature a th' ann ri taobh spòrs, agus tha sin an rud sgoinneil mu dheidhinn spòrs, 's e dìreach co-ex eile airson a' Ghàidhlig a bhith an sàs ann, agus dìreach tha sin an rud cudromach nuair a tha tòrr diofar co-exan ann, tha a' Ghàidhlig ann an suidheachadh nas fheàrr agus nas làidire. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinne air a bhith ag ràdh sin fad na seachdain, chan eil suidheachadh sam bith ann air nach eil a' Ghàidhlig freagarrach, ach uaireannan feumaidh sinn cothroman a chruthachadh gus a cleachdadh gu h-àraidh ma tha a-mach às na suidheachaidhean àbhaisteach. A Chaluim, nuair a tha thu gu h-àraidh a' dol a-steach a bhruidhinn ri clann-sgoile, a bheil e a' cur iongnadh orra gum faod iad ball-coise a chluich tro mheadhan na Gàidhlig? Yeah, 's e rud, tha seo air a bhith gu math spòrsail agus tha e an-còmhnaidh inntinneach a' coimhead air an dòigh a tha iad ag atharrachadh nuair a tha ball-coise a' tighinn a-steach, oir nuair a tha iad dìreach a' bruidhinn am measg a chèile, 's dòcha gu bheil na pàrantan aca a' coimhead orra, 's e an-còmhnaidh Beurla a th' ann, ach nuair a tha iad a' dol a-steach gu geama agus tha sinn ag ràdh, tha an slogan beag a th' againn, bruidhinn Gàidhlig, cluich ball-coise, dìreach a' cumail gu math sìmplidh, sin an aon riaghailt a th' againn, tha feum agad a bhruidhinn a' Ghàidhlig agus cluich ball-coise agus 's e rud spòrsail a th' ann. Agus am mionaid a tha sin a' tachairt, tha iad uile a' còmhradh am measg a chèile agus a' feuchainn ri a' Ghàidhlig a chleachdadh, oir tha iad ag iarraidh a bhuannachadh a' gheama, agus tha iad dìreach, sin an aon rud a tha iad a' smaoineachadh mu dheidhinn, 's e am ball-coise, agus mar sin tha e dìreach ag atharrachadh an suidheachadh a tha iadsan a' smaoineachadh mu dheidhinn a' Ghàidhlig. Chan eil iad a' smaoineachadh tha feum agam a dh'ionnsachadh seo aig an sgoil, no tha feum agam a chleachdadh seo anns an suidheachadh sin. 'S e dìreach rud nàdarrach a th' ann, agus tha sin air a bhith gu math inntinneach airson sinne, oir an rud a tha sinn a' feuchainn ri dhèanamh an-dràsta, 's e, tha còmhradh ann eadar sinne agus an SFA ann an Alba, airson a feuchainn, tha iadsan a' cruthachadh goireas ri taobh a dh'ionnsachadh tro ball-coise, agus tha seo a' dol a-mach gu na sgoiltean Beurla, agus tha iad dìreach a' cleachdadh ball-coise airson an Curriculum for Excellence a bhrosnachadh agus le ceangal ball-coise a-steach gu sin. So tha sinne a' feuchainn ri cur ceangal Gàidhlig air sin cuideachd agus ag obair air goireasan airson na sgoiltean Gàidhlig, oir mar sin 's e dìreach dòigh eile airson clann a dh'ionnsachadh, oir 's e, bu chòir dhomh seo a ràdh, 's e nuair a tha thu ag ràdh gu cuideigin breab am ball, 's dòcha nach eil Gàidhlig aca agus tha iad ag ràdh, dè tha sin a' ciallachadh? Ach nuair a tha thu ag ràdh breab am ball agus tha thu a' dèanamh an action cuideachd, tha iad ag ràdh, okay, tha fios agam dè tha sin a' ciallachadh. Agus mar sin, 's e seòrsa de visual learning a th' ann. Agus tha sin gu math eadar-dhealaichte bho rud sam bith, well, suidheachadh eile anns an sgoil. Agus chan eil e am freagairt ach 's e dìreach rud eile a th' ann airson a h-uile duine a dh'ionnsachadh ann an dòigh eadar-dhealaichte, agus tha sin an rud cudromach, tha sinn uile eadar-dhealaichte, tha ùidh againn uile anns a' Ghàidhlig agus ma tha sinn a' cur taic agus a' cuideachadh a chèile, tha sinn uile a' gluasad sìos an rathad sin. Tha e gu math cudromach. Agus tha mi cinnteach gum bi daoine a' coimhead air seo aig a bheil ùidh gu h-àraidh ann an spòrs. Mar sin, faodaidh iad fios a chur gu FC Sonas air na meadhanan sòisealta uile, agus tha mi cinnteach gun cuir Calum feum ort. Ach rud a tha sinn air a bhith ag ràdh fad na seachdain, gu h-àraidh leis an dà bhliadhna a dh'fhalbh, tha coimhearsnachd air-loidhne a' fàs nas treasa na bha i riamh, agus Heather, tha mi cinnteach gun do chuir sibhse feum air sin san dà bhliadhna a bha sibh ag obair air a' phròiseact ùr agaibh. Seadh. Ach bu toil leam dìreach aig an toiseach a ràdh do Chaluim gur e cluicheadair ball-coise nam mhac, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e fada nas, gu bheil nas tuilleadh ùidh aigesan ann am ball-coise Gàidhlig na tha mise a' dèanamh le òrain Ghàidhlig. So tha mi a' smaoineachadh gu bheil e gu math cudromach na tha thu a' dèanamh, so tapadh leat airson sin. Ceart, yeah, oh, duilich. Och, no, bha mi dìreach ag ràdh mòran taing, tha mi duilich, cùm ort. Oh, ceart. Ceart, a thaobh Gàidhlig air Astar, yeah, so bha e gu math inntinneach dhuinne air sgàth 's, well, bha sinn ag obair an sgioba Cainnt nan Ceathramhan bho Astar co-dhiù. Tha mi ag obair le Mary Brittain agus Mary Sìne NicLumainn, agus chan eil iad a' fuireach faisg ormsa, tha iad uile ann an Alba Nuadh, ach chan eil iad ann an Sydney far a bheil mise. Agus mar sin bha sinn ag obair bho Astar bhon toiseach, agus chan eil e cho doirbh an-dràsta le stuth mar Zoom agus Teams agus goireasan mar sin. Agus cuideachd, bha sin a' ciallachadh nuair a thòisich an galar, nuair a thòisich coronavirus, gun robh sinn deiseil airson a chumail oirnn leis an obair air astar cuideachd. Agus pàirt den phròiseact a rinn sinn, rinn sinn fròileagan tar-sgrìobhaidh, agus bha iadsan gu math spòrsail air loidhne. Bha sinn ag iarraidh gun, bha fios againn gun robh feum againn air tar-sgrìobhaidhean a dhèanamh air òrain a chaidh an clàradh, agus cha robh tar-sgrìobhaidhean ann. Agus bha fios againn cuideachd gur e obair gu math doirbh do dhuine airson sin a dhèanamh, gu h-àraidh ma tha iad ag obair anns an dàrna cànan aca. So smaoinich sinn carson nach dèan sinn seòrsa de crowdsourcing. Agus mar sin rinn sinn fròileagan air-loidhne. So bha na clàraidhean aig duine ro làimh agus thàinig iad uile gu Google Doc, agus bha sinn uile ag obair anns an aon Google Doc aig an aon àm. Agus bha e dìreach cho mìorbhaileach, thàinig suas na faclan a-mach san adhar. Bha e dìreach mìorbhaileach, bha daoine dìreach ag obair agus cha robh fios againn cò bh' ann agus bha dìreach faclan ann. Agus bha sin gu math spòrsail. Rinn sinn cruinneachadh caran beag air Zoom às dèidh làimh dìreach airson faicinn cò bh' ann. Agus dh'obraich sin glè, glè mhath. Aig an toiseach thòisich sinn leis na fròileagan gu pearsanta, like, ann am face to face. Ach bha iongantas oirnn gun do dh'obraich e cho math air an eadar-lìon. So bha sinn a' smaoineachadh air dòighean a b' urrainn dhuinn a chumail oirnn leis an obair, ged nach b' urrainn dhuinn a bhith còmhla ri chèile. 'S e gu math inntinneach, agus a Lori, tha mi cinnteach gun obraicheadh rudan mar seo againne ann an Alba, a bhith cleachdadh 's dòcha seann chlàraidhean bhon tasglann no clàraidhean a tha agaibh mar-thà, anns a bheil beàrnan, no a bheil sibh idir an dùil ri rudeigin mar sin fheuchainn le Tobar an Dualchais? Tha. Agus tha sinn a' dol ga fheuchainn, is dòcha gum faca sinn gun robh Heather ga dhèanamh thall ann an Alba Nuadh, agus bha mise a' smaointinn, oh, seo no-brainer a th' ann, leig leis na daoine agus, ach, yeah, tha mi, bu thoil leinn sin a dhèanamh agus bu thoil leam bruidhinn le Heather mu dheidhinn an dòigh a b' urrainn dhuinn a dhèanamh agus an e cleachdadh Google Docs dòigh as fhasa. Dh'fheumadh sinn daonnan a dhol air ais agus checks a dhèanamh mus tigeadh sìon sam bith suas air-loidhne, ach deagh dhòigh a bhiodh ann daoine a tharraing ri chèile agus cuideachd daoine fhaighinn às na h-àiteachan far a bheil a' Ghàidhlig caran diofraichte, far nach eil sinne a' tuigsinn an dual-chainnt cho math. So 's e, dè, 's e deagh bheachd a th' ann agus bidh mi a' bruidhinn le Heather mu dheidhinn sin às dèidh sin. Ach ag ràdh le Calum, tha mo mhac-sa cuideachd agus ùidh mhòr aige ann am ball-coise agus bu thoil leis a dhol gu camp ann an Alba Nuadh, ma bhiodh an cothrom sin ann. Tha mi cinnteach gum bi campa aig Calum air feadh an t-saoghail, ach a-rithist, bha mi dìreach a' smaoineachadh sin, fiù 's a bhith a' cruthachadh briathrachas ball-coise. Dh'fhaodadh tu cha mhòr an aon rud a dhèanamh, pàirt a bhith agaibh, liosta fhaclan agus daoine air-loidhne a' cur a-steach an cuid beachdan air ciamar a chanadh tu briathrachas spòrs. 'S e beachd a th' ann a dh'obraicheadh do chuspair sam bith. Yeah, dh'obraicheadh, agus gun teagamh bhiodh gu leòr a' cluich ball-coise agus a' bruidhinn Gàidhlig aig an aon àm fiù 's nuair a bha mise òg, so bidh faclan ann. Ach, yeah, agus son cuspairean eile gun teagamh. Agus tha fhios, a Lori, tha Tobar an Dualchais ann mar làrach-lìn agus gu bheil tòrr dhaoine a' cur feum air sin, ach tha fhios gu bheil sibhse cuideachd a' dol a-steach dhan a' choimhearsnachd agus a' dol a-steach dhan sgoiltean a bhith ag obair le clann agus inbhich, leis an stuth mar gum biodh. Tha, so, tha e air a bhith doirbh ris a' ghlasadh na h-uiread dhèan sin a dhèanamh 's a bu thoil leinn. Ach o chionn ghoirid bha sinn a-staigh aig diofar sgoiltean, bha sinn thall ann an Uibhist, Sgoil an Ìochdair, Sgoil Lìonacleit, Sgoil MhicNeacail, bha sinn ann am Port Rìgh aig bun-sgoil 's an àrd-sgoil, 's bha sinn ann am Bun-sgoil Shlèite an t-seachdain sa chaidh, agus abair gu bheil e a' toirt togail dhut a bhith a-staigh san sgoil 's am measg a' chloinn. Ach an rud a tha sinn airson a dhèanamh le Tobar an Dualchais, tha sinn air a bhith ag obair le diofar dhaoine, 's e mi fhìn is Rhona Sandilands a bha a' dol a-steach dhan sgoiltean còmhla. 'S e a' dèanamh ceangal leis a' chlann, tha iad ann am, le dualchas agus a' chloinn. Tha iadsan a' dol tro foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, cuideachd nach eil a' tighinn bho theaghlaichean aig a bheil Gàidhlig no aig a bheil ceangal sam bith leis a' chànan, tha iad air gluasad a-steach dhan àite agus 's e, tha GME tarraingeach dhaibh. So tha sin airson innse dhaibh gu bheil barrachd ann mu dheidhinn air cùlaibh a' chànain, seach dìreach a' chànan a bhios tu a' bruidhinn fhèin, bruidhinn. Tha cultar farsaing air a chùl, agus tha cuid aca nach eil a' faighinn am bogadh sin aig an taigh, agus bha sinn a' faireachdainn gun robh feum againn a bhith a' dèanamh pròiseactan mar seo leotha. Agus bha e cho snog agus tha ùidh aig a' chlann ann, bha sinn a' measgachadh suas ealain agus sgeulachdan agus diofar ideas air cùlaibh dualchas, dè th' ann, dè tha e a' ciallachadh dhutsa is dhan teaghlach agadsa is gu bheil an dualchas seo anns an àite timcheall oirbh 's na h-ainmean-àite is na sgeulachdan seo dhaoine aig a bheil eòlas nach eil acasan. So, tha cothroman ann 's tha e cho snog a bhith a' dol am measg a' choimhearsnachd. Bha cuideachd tachartas againn ann an Cille Mhoire, far an robh sinn ag obair le dithis gaisgich às an sgìre, Dinah Rankin, Calum Rothach, bha iad cho math, agus dh'obraich iadsan leis a' chlann airson òrain agus ceòl às an àite ionnsachadh, is bha cuirm cèilidh againn ann an talla Chille Mhoire. So tha e snog dhuinne, chan e a' dol a-steach 's a' gabhail thairis agus ag ràdh, seo na tha sibh a dhèanamh, feumaidh sibh obair an dualchais a chleachdadh, ach ag ràdh, bheir sinne dhuibh cuideachadh ma tha sibh airson rudeigin mar seo a dhèanamh, 's a' dol am measg an tasglann agus ionnsachadh dè na sgeulachdan a tha san àite agus dè na h-òrain agus dh'obraich sin glè mhath agus am misneachd a bh' aig a' chloinn nuair a bha iad a' tuigsinn na ceanglaichean pearsanta a bh' aca 's na ceanglaichean leis an àite is, you know, nuair a choimheadas tu a-mach an uinneag 's tha thu a' faicinn dìreach beanntan agus lochan no a' mhuir mar a tha mise a' faicinn. Ach ma tha fios agad air na h-ainmean a tha a' dol ris an sin, tha e a' fosgladh saoghal eile suas do dhaoine, agus sin na tha sinne airson feuchainn ri dhèanamh le Tobar an Dualchais, gu bheil e cudromach do dhaoine san latha an-diugh. Tha sin uabhasach cudromach. Agus tha mi cinnteach, Heather, agaibhse ann an Cape Breton no Alba Nuadh, 's dòcha gu bheil e nas cudromaiche buileach an cultar, an ceòl 's na h-òrain a chleachdadh, leis nach eil daoine a' bruidhinn na Gàidhlig cho tric agus cho pailt 's a dh'iarradh tu, 's dòcha. Yeah, tha sin ceart. Tha an ceòl agus tachartasan ciùil agus òrain cèilidhean agus luaidhean, tha sin a' tarraing a' choimhearsnachd ri chèile. Tha sinn gu math sgaipte air feadh na roinn agus mar sin tha e doirbh a lorg cothroman airson a bhith a' bruidhinn sa Ghàidhlig no bruidhinn ri daoine eile sa Ghàidhlig ach air Zoom an-dràsta. Ach cuideachd, bidh na tachartasan mar sin gu math cudromach. Agus cuideachd, mar a thuirt thu, Joy, chan fheum duine a bhith fileanta sa chànan airson gum bi an t-òran no an ceòl a' còrdadh riutha, agus b' urrainn dhaibh a' com-pàirteachadh anns an òran cuideachd, b' urrainn dhaibhsan a bhith a' seinn air an t-sèist, mar eisimpleir. Agus tha sin cho cudromach an seo, tha na luaidhean fhathast cho cudromach an seo, air sgàth 's gu bheil sinn uile a' seinn air na sèistean. Agus gu math tric bidh daoine a' com-pàirteachadh annta aig nach eil mòran de Ghàidhlig, agus sin ceart gu leòr. Ach bidh daoine ann cuideachd a tha fileanta agus bidh iad a' bruidhinn ri chèile, agus mar sin tha lèireas sa chànan a' dol suas sa choimhearsnachd, agus bidh daoine ga chluinntinn, agus tha sin gu math cudromach cuideachd. Tha, gu dearbh. Agus 's e an ceangal a tha sin eadar cànan, cultar, dòigh-beatha a dhearbhas gum bi a' Ghàidhlig fhathast ga bruidhinn. Tha fhios gur e cluicheadair ball-coise a th' annad, a Chaluim, agus gur ann le ball-coise mar as trice a tha thu a' cleachdadh do chuid Gàidhlig. Ach a bheil thu a' smaoineachadh gun obraicheadh seo le spòrs sam bith? Gun teagamh, tha sin aon rud, gu h-àraidh tha mi fhìn a' smaoineachadh ri taobh camanachd agus iomain. Tha sin, spòrs nan Gàidheal, nach eil, 's e rud eachdraidheil a th' ann agus an cultar againn, agus tha fhios agam gu bheil Iomain Cholmcille air dhèanamh tòrr rudan math ri taobh sin, agus tha sin rud a tha sinne a' feuchainn ri togail le iadsan cuideachd, 's e, well, mar a chanas iad anns a' Bheurla, 's e dual sports a th' ann. So, campaichean no suidheachain far a bheil daoine a' cluich ball-coise 's dòcha sa mhadainn, Agus às dèidh uair a thìde no dà uair, tha sinn a' dol gu Camanachd no iomain, agus sin aon rud a th' ann. So, bhiodh e dìreach FC Sonas agus mar eisimpleir Iomain Cholmcille ag obair ri chèile airson a' chànan a bhrosnachadh eadar dà dhiofar spòrs. Agus tha an stoidhle sin gu math cudromach oir chan eil aon spòrs airson a h-uile duine. Tha, mar a thuirt mi, tha sinn eadar-dhealaichte agus tha sin dìreach mar a tha e, agus tha sin an rud sònraichte mu dheidhinn daoine. Agus nuair a tha an stoidhle sin agad, tha thu a' dèanamh cinnteach gu bheil thu freagarrach airson a h-uile duine. Mar a thuirt mi, 's dòcha gu bheil e camanachd, no ball-coise, no snàmh, no ruith, rud sam bith, 's e an aon rud a th' ann, dìreach a' cruthachadh an suathadh nàdarrach sin airson a' chànan a chleachdadh, agus bhiodh sinne deònach gu leòr bruidhinn gu daoine sam bith a tha ag iarraidh sin a dhèanamh, oir mar a thuirt mi, sin aon rud a tha sinn a' feuchainn ri dhèanamh le cleachdadh spòrs mar inneal, agus bu chòir dhomh cuideachd a ràdh air sin, 's e, tha buain ann leis an ainm CONIFA, agus tha iadsan airson minorities and indigenous peoples not recognised by FIFA, mar a chanas iad, agus tha aon rud a tha sinne a' feuchainn ri dhèanamh, 's e togail sgioba ball-coise airson nan Gàidheal, aig ìre an òigridh suas gu an àrd-ìre. Agus nuair a tha an còmhradh sin a' tòiseachadh, 's e dìreach, 's e rud a tha freagarrach airson diofar spòrsan agus diofar sgiobaidhean airson clann agus inbhich air feadh an Ghàidhealtachd. Agus sin dìreach an rud spòrsail, well, an rud sgoinneil mu dheidhinn spòrs, 's e, tha e rud eadar-nàiseanta a th' ann agus tha e freagarrach airson a h-uile duine. Tha, gu dearbh. Agus tha mi a' smaoineachadh gu h-àraidh tron a' ghlasadh, bha thu a' faicinn daoine a' dol a-null còmhla, agus gur e cothrom a bhiodh ann a' Ghàidhlig a thoirt a-steach an sin, you know, daoine a' gabhail cuairt còmhla tron a' phàirc, gur e cothrom a th' ann Gàidhlig a chleachdadh an sin cuideachd. Yeah, tha mi a' smaoineachadh gu bheil, well, tha mi a' smaoineachadh gun robh a' ghlasadh rud math airson a' Ghàidhlig. Chunnaic sinn an coimhearsnachd ùr seo air-loidhne agus chunnaic sinn daoine a' tòiseachadh goireasan ùr agus pròiseactan ùr agus gu h-àraidh aig an àm sin nuair a thàinig an droch naidheachd sin a-mach mu dheidhinn an aithris air a' Ghàidhlig agus tha e air a bhith dìreach fìor mhath a' faicinn ciamar a tha daoine air tighinn còmhla agus tha mi a' smaoineachadh gun robh a h-uile duine a' bruidhinn an sin mu dheidhinn an teicneòlas ùr seo agus 's e cothrom a th' ann airson a' cleachdadh a' Ghàidhlig agus a' bruidhinn gu diofar Ghàidheil air feadh an àite. Agus 's e dìreach, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin buannachadh mòr airson a' chànain agus rud a tha gu math freagarrach airson a h-uile duine a tha a' feuchainn ri cleachdadh a' Ghàidhlig bho latha gu latha. Agus a-rithist, tha sinne a' coimhead air cruthachadh seòrsa de academy online airson coitsichean agus cluicheadairean cuideachd, agus 's e dìreach, tha na cothroman ùr seo ann nach robh ann bliadhna no dhà air ais, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e air misneachd a thoirt dhuinn uile. Tha, gu dearbh. Agus gu h-àraidh a thaobh teicneòlais, a Laurie, a bheil sin air bualadh oirbhse aig Tobar an Dualchais, agus an t-àrdachadh seo, is dìreach na ghabhas dèanamh a-nis air-loidhne bho astar? Aha, well, coltach le Heather, tha sinne uile air a bhith ag obair bhon taigh co-dhiù. So cha tug a' ghlasadh buaidh air an obair làitheil againne a thaobh gun robh sinne a' dèanamh coinneamhan gach seachdain air Teams. So bha sinne air thoiseach air a h-uile duine. Sin na Gàidheil, sinne air thoiseach air a h-uile duine. Ach yeah, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e air a bhith cudromach, 's e gur e goireas air-loidhne a th' againn, gu bheil daoine a-nis nas cleachdte le bhith air na meadhanan sòisealta agus a bhith a' sireadh rudan a-mach air-loidhne agus a' cleachdadh an dòigh sin airson ceangal a dhèanamh leis a' chultar aca. So tha diofar, chan e dìreach Tobar an Dualchais a th' ann, tha tasglann eile ann, tha air-loidhne no mapaichean, 's urrainn dhut an National Library's Maps, 's urrainn dhut a dhol an sàs an sin. Agus a' tarraing diofar tasglann ri chèile, 's urrainn dhut rudan uabhasach inntinneach ionnsachadh mun àite agad. Agus tha mi a' smaoineachadh leis a' ghlasadh, thog sin ùidh ann am pròiseactan le mar tobairean dualchais, leis gun robh sinn stuck anns an aon àite, agus an àite a bhith a' togail oirnn gu, tha mise san Eilean Sgitheanach, a' togail oirnn gu Eilean Nis aig an deireadh-sheachdain, no a' dol air ais dhachaigh a dh'Uibhist. Dh'ionnsaich mi mu dheidhinn an sgìre às an robh mi a' fuireach, 's dh'èist mi leis na clàran a chaidh a chruinneachadh às an àite, agus thog mi an ceangal sin leis an àite an dàimh sin, nach robh agam mus do thòisich an glasadh, agus tha mi a' smaoineachadh gun do rinn grunn dhaoine eile sin cuideachd. Agus an cothrom as motha a thog sinne, 's e a bhith a' ruith cùrsaichean goirid air-loidhne, 's tha sinn a' dèanamh sin tro Sabhal Mòr Ostaig, agus 's e Ceanglaichean Cruthachail an t-ainm a th' air, agus tha e dìreach a' coimhead air na cothroman cruthachail as urrainn a bhith ann le bhith a' cleachdadh tasglann mar tobairean dualchais agus a' feallsanachd air cùl tobairean dualchais. Agus tha sin air a bhith uabhasach fhèin soirbheachail, tha iad loma-làn a h-uile trup a tha sinn ga ruith. So, feumaidh sinn dìreach cumail oirnn a' togail air na cothroman a nochd dhuinn sa Ghàidhlig tron ghlasadh. Feumaidh gu dearbh. Agus a' bruidhinn air na cothroman sin, Heather, tha fhios gu bheil tachartas agaibh. An ann an-diugh no a-màireach a tha sin, son a' phròiseact agaibh? A-màireach. A-màireach. Innis dhuinn beagan mu dheidhinn sin. Well, dìreach gun cuiridh sinn an dà phròiseact air a bha mi a' bruidhinn air bhog. So bidh sinn anns a' Ghoit, sin an ainm Gàidhlig airson Port Hawkesbury, tha sin ann an Ceap Breatainn. Agus bidh sinn a' sealltainn do dhaoine clàr-amais agus cuideachd an leabhar-dì, agus bidh iad uile ri fhaotainn do dhuine sam bith às dèidh a-màireach. So ma tha ùidh aig duine sam bith anns na goireasan sin, b' urrainn dhaibh dìreach a dhol gu languageinlyrics.com air an eadar-lìon agus bidh ceanglaichean ann dhaibhsan. Math dha-rìribh. Agus tha, mar a bha thu ag ràdh, tha leasanan ann, tha clàraidhean ann, tha tar-sgrìobhainnean ann, tha gu leòr ann air am b' urrainn do dhaoine ùidh a thogail an sin. Ceart, agus tha e gu math inntinneach dhòmhsa dìreach a' faicinn mu dheidhinn cò às a thàinig na h-òrain a tha anns a' chlàr-amais. Fhuair sinn uile òrain ann a tha aithnichte ann an Alba Nuadh, ach tha sin a' ciallachadh 's dòcha gun deach iad air an seinn, no air an dèanamh, no ann an clò, ach cha tàinig iad uile à Alba Nuadh, ach tha mi a' smaoineachadh mu dheidhinn an treas pàirt dhiubh, 's ann à Alba Nuadh a bha iad bho thùs. Tha sin gu math inntinneach. Agus cuideachd tha e dìreach cho inntinneach a' coimhead air na cuspairean nan òran, tha iad air a h-uile cuspair, agus tha barrachd air 30 roinntean no fields ann airson gach òran, tha sin a' ciallachadh, tha an dòigh rùrachadh a th' againn, rùrachaidh a th' againn gu math làidir agus mionaideach. Agus mar sin, tha sinn an dòchas gum bi e gu math feumail do sheinneadairean agus do luchd-teagaisg agus luchd-ionnsachaidh agus cananaichean agus rannsachaidhean eile cuideachd. Abair pròiseact, agus mo bheannachd oirbh airson ur cuid saothair, is gur math thèid leibh leis a h-uile rud. A Lori, dè tha thu a' smaoineachadh gum b' urrainn dhuinn ionnsachadh mun a' Ghàidhlig, tron a' cheann, tro ar dualchas agus ar cultar? Ò, Joy, tha sin, chan eil sin furasta. Dè b' urrainn dhuinn ionnsachadh? Tha, well, tha mi a' smaointinn nach e dìreach cànan a th' ann dhòmhsa, tha tòrr a tha dol ris a' chànan, agus 's e sin am beartas a gheibh thu tro bhith a' dol an sàs anns a' chultar, 's dol am measg a' choimhearsnachd agus ag ionnsachadh mu dheidhinn dè eile, dè na h-òrain 's na fuinn 's na sgeulachdan. 'S e, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cho cudromach 's tha teagal agam orm nach eil na cothroman sin ann do dhaoine a-nis, ach tha sinn cho fortanach gu bheil Fèisean nan Gàidheal ann agus gu bheil buidhnean eile a tha a' dèanamh an seòrsa obair agus a' dèanamh na rudan seo tarraingeach dhan òigridh. Ach tha mi a' smaointinn dhòmhsa mar mhàthair, an rud as cudromaiche, 's e, an rud as cudromaiche dhòmhsa sa chiad dol a-mach, 's e gum bruidhinn mi Gàidhlig leis a' chlann agam, agus gu bheil mi a' toirt dhaibhsan na 's urrainn dhomh dhen dualchas agamsa. Ach chan eil sin furasta san latha an-diugh. Agus tha tòrr againn ri dhèanamh, is dòighean eadar-dhealaichte ri dhèanamh, is sin far a, chan eil cùisean a' dol sìos tro na ginealaichean mar a b' àbhaist dha. So feumaidh sinn teicneòlas agus dòighean ùra a lorg son sin a dhèanamh, agus sin carson a tha na pròiseactan aig Heather agus Calum cho math, gus dòighean ùra air a' Ghàidhlig a thoirt do dhaoine. Tha thu glè cheart, agus tha mi a' smaoineachadh gum b' urrainn dhuinn a bhith a' bruidhinn air seo fad uairean a thìde eile, ach tha mi a' cumail sùil gheur air an uair cuideachd. Is an dealachadh bhon a h-uile duine. Heather, tha fhios gu bheil sibh a' cur a' phròiseact mhìorbhaileach agaibh air bhog a-màireach, ach dè eile a tha romhaibh san ùine a tha romhaibh? Deagh cheist. Uill, tha mi a' dèanamh rannsachadh an-dràsta air na dòighean a th' againn le ceòl agus òrain airson ath-bheothachadh chànain a chuideachadh. So tha fios againn gu bheil co-dhiù 6 millean de chànain ann an èiginn san t-saoghal, agus chan eil againn ach glè bheag de eisimpleirean soirbheachail a chaidh ath-bheothachadh. Agus tha sin a' ciallachadh ged a tha a h-uile duine ag obair cho cruaidh air an duilgheadas sin, gu bheil feum againn air dòighean eile, 's dòcha. Agus tha mi a' smaoineachadh, 's dòcha, gum biodh ceòl agus òrain agus dannsa feumail aig an obair sin. Agus cuideachd spòrs, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin, gur e an aon seòrsa de rud air a tha Calum a' bruidhinn. 'S e, gun teagamh. Agus a Chaluim, a thaobh FC Sonas agus na pròiseactan a tha romhadsa, faodaidh tu plug beag a dhèanamh orra an-dràsta. Well, seo an spiel agam ma-thà. So, chaidh am plana ro-innleachd againn a-mach an-diugh mar a thuirt mi. So bha sin rud gu math cudromach airson sinne oir fhuair sinn charitable status dà sheachdain air ais agus mar sin, tha sinn a-nis fosgailte gu taic airgid agus a' tòiseachadh an còmhradh sin, agus tha sin rud gu math cudromach airson mi fhèin agus Donnie, oir tha sinn dìreach air a bhith a' ruith FC Sonas anns an àm againn fhèin, agus mar seo tha sinn a-nis aig ceum far a bheil, ann am mìos no dhà, bidh an obair aig Donnie pàirt ùine agus mi fhèin pàirt ùine cuideachd, agus mar sin 's e seòrsa de longevity a th' ann agus tha sin cho cudromach airson plana sam bith. So tha sin a' tighinn suas agus air falbh bho sin tha sinn a' ruith campa Chàisg air an Eilean Sgitheanach agus tha sin an ath mhìos agus an-dràsta tha mi a' smaoineachadh gu bheil 25 clann againn, so tha sinn a' coimhead air adhart gu sin gu mòr, agus ma tha duine sam bith air an saor-làithean aca air an Eilean Sgitheanach agus gu bheil iad a' coimhead airson beagan spòrs, cuir fios air FC Sonas. So sin am punt agam airson an-dràsta. Tha mi a' faicinn Flòraidh a' cumail not leis a sin, gu na balaich aice-se. Tha sinn air falbh. Tha sinn gu bhith air falbh. Mì-fhortanach, thàinig am post-d a-steach bhon sgoil dìreach feasgar an-diugh a' bruidhinn mu dheidhinn, ag innse dhuinn mu dheidhinn. So tha mi cho duilich nach bi sinn ann, chòrd sin leotha. Ach obair chudromach anns a bheil thu an sàs, a Chaluim, is cho math a chluinntinn cuideachd gu bheil thu air obair pàirt-ùine a chruinneachadh cuideachd an dithis agaibh agus gu bheil a' Ghàidhlig a' toirt chothrom dhuibh sin a dhèanamh. Gur math thèid leat leis a h-uile rud. Is ma tha duine sam bith ag iarraidh taic a chur ri FC Sonas, tha mi cinnteach gum faic sibh air na meadhanan sòisealta uile iad. A Lori, a thaobh tobair an dualchais, na pròiseactan anns a bheil sibh an sàs, a bheil dad ann airson sanasachd? Well, ma tha duine, ma tha coimhearsnachd sam bith airson 's gun tig sinn agus gun dèan sinn concert còmhla leotha no pròiseact beag còmhla leotha, bhiodh e math cluinntinn bhuapa. Agus bidh sinn dùil obair le Atlas Arts anns an Eilean Sgitheanach air a' bhliadhna seo cuideachd, son neach-ealain air mhuinntireas a bhith againn. Agus barrachd obair leis na sgoiltean cuideachd. So, dìreach cuiribh fios thugainn, bhiodh e math cluinntinn bhuaibh, agus dìreach lean sinn air na meadhanan sòisealta, tha sinn a' feuchainn le clàr diofraichte a chur suas gach latha air diofar chuspair, agus bhiodh e math nam b' urrainn dhuibh èisteachd leotha. Agus tha iad uabhasach inntinneach, mholainn sin gu mòr dhuibh. Mo thaing dhan triùir agaibh, Florrie Forrest, Calum MacFhearghais agus an Dotair Heather Sparling, son a bhith còmhla rinn. Tha fhios cho trang 's a tha sibh uile, ach bha e cho inntinneach cluinntinn mu na pròiseactan sa bheil sibh an sàs. Agus mo thaing cuideachd dhan a h-uile duine a tha air an ùine a chur seachad còmhla rinn an t-seachdain seo. Tha e air a bhith na thogail is na bhrosnachadh dhuinn a bhith a' cluinntinn daoine a' bruidhinn air na Gàidhlig, daoine a' bruidhinn air na pròiseactan 's na h-obraichean aca anns a bheil a' Ghàidhlig an sàs, agus tha fhios gu bheil sibh trang agus gun robh sibh làn dheònach an ùine sin a chosg còmhla rinn, agus tha sinn fada nur comain. Cuideachd dhan a h-uile duine a tha air a bhith ag èisteachd, tha mi a' faicinn an-diugh, fiù 's san ùine gheàrr a chaidh seachad, gu bheil Gina, Brian, MJ agus Peter air fios a chur thugainn. Chan eil, tha mi duilich nach do mhothaich mi sin na bu tràithe, ach tapadh leibh airson an ùine sin a chosg. Agus a bhith mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig. Sin e bhuainn airson latha eile. Is leatha a h-uile duine aig Seachdain na Gàidhlig, taing mhòr do Bhòrd na Gàidhlig a chuir taic-airgid thugainn airson na seachdaine seo a chur air chois, agus b' fheàrr leamsa cuideachd taing a thoirt dha Hands Up for Trad a tha air a bhith ag obair air cùl ghnothaichean air a seo, gu h-àraidh dha Simon a tha air a bhith os cionn an teicneòlais, obair nach eil idir furasta agus 's iomadh dùbhlan a chaidh a chur roimhe, ach tha sinne a' faireachdainn gur e tlachd a bh' ann a bhith nur cuideachd air loidhne gach feasgar. Cuimhnichibh nach eil Seachdain na Gàidhlig a' stad an-diugh, tha gu leòr a' tachairt a-màireach agus Latha na Sàbaid. 'S e cleachd i no caill i cuspair deireadh na seachdain, is mar sin, ma tha dòigh agaibh Gàidhlig a chleachdadh mar phàirt de ur beathannan làitheil, nach fheuch sibh sin. Tha tachartasan gu leòr againn cuideachd, mar sin, nach toir sibh sùil air an làrach-lìn, seachdain-na-gàidhlig.scot, agus tha fiosrachadh am pailteas an sin. Ach airson an turas mu dheireadh an t-seachdain seo air Dot Comain, tapadh leibh, a chàirdean, agus tha mi an dòchas gun cluinn sinn bhuainn fhìn a dh'aithghearr, agus bhuamsa, Joy Dunlop, beannachd leibh.